Үтүө күн буоллун, күндү YouTube көрөөччүм. Мин аатым Боотур Сиэнэ Күн Тыгыйык. Мин уйулҕаһыппын. Бу каналбар мин киһи кутун, киһи санаатын хайдах сааһылаан кыһалҕалартан тахсарын уонна кыһалҕаларга киирэн биэрбэт гына хайдах бэйэтин салайынарын туһунан бүүс-бүтүннүү бэйэм олоҕум ааспыт уопуттарыгар олоҕуран, ону таһынан үөрэппит билиибэр-көрүүбэр олоҕураммын сахам тыллаах бар дьоммун кытары үллэстэр каналым. Биир да видеоны, билиини-көрүүнү сүтэрбэт, куоттарбат гына эн миэхэ суруйтар уонна чуораанчыгы батта. Ону таһынан билигин олоххун тупсарыаххын баҕараҕын. Кыһалҕалар эн олоххор суох буолуохтарын баҕараҕын. Ол эрээри ону хайдах ситиһэргин билбэт буоллаххына, мин сайтпар киир. Сайтым нөҥүө туох баар дьарыктарбар, туох баар үөрэхпэр дириҥ, Киһи бэйэтин кытары үлэлэһэр ньымаларыгар барытын сайтым нөҥүө суруйтараҥҥын билиэн, көрүөн. Ону таһынан Инстаграм страницабар уонна Телеграммар суруйтар. Онно эмиэ сүрдээх элбэх бу сыллар тухары биэрбит билиибин киирэҥҥин көр, билис, бэйэн олоххор туһан. Дьэ уонна саҕалаатыбыт. Бүгүн төрдөн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу. Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына, астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы. Бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар. Ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр, куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр, эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Бастатан туран, дьэ, бүгүҥҥү сааскы нуурал киэһэнэн барыбытын эҕэрдэлиибин. Олох хаар бөҕөтө түстэ дии, бары хаарга батылынныбыт. Ким ханнык улуустан олороруй, ким ханнык улууска хаар түстэний? Суруйун билсиэххэйин. Аһа. Ханнык улуустан олороҕутуй? Манна наһаа үчүгэй көрөр дьон, билэр дьонум бааллар. Кыттар бу миэхэ үөрэхпэр эрэлгэ үөрэммиттэр. Холобура, уонна бэйэм кулууппар сылдьыбыт Зоя Егоровна Тумусованы көрөбүн. Зоя Егоровна дорообо. Хантан олороҕун? Дьокуускайтан дуу, Москваттан дуу? Айталина Слободчикова, Сунтаар, билэбин. Наһаа үчүгэй боже. Бэйэ-бэйэбитин маннык үлэлиэхпиттэн ыла билсибиппит игин олус үчүгэй. Үтүө киэһээнэн. Хаар бөҕө да. Миэхэ манна Хаҥаласка олох хаарга батылынныбыт дии. Тааттаҕа мин дьонум эмиэ олох барыта хаар олох туохтарыгар дылы, быардарыгар дылы диэбиккэ дылы түннүктэрин хоолутугар дылы хаар. Хаар бөҕө кыдьык барыбытыгар арааһа дии. Саха сирин үрдүнэн барытынан арааһа. Хаар буолла быһыылаах быйыл уу дьыл кэлэрэ дуу, тускулбут туох диирэй. Дьэ, ааһа, ким хантан олорон көрдүм, бу олох сүрдээх киэҥник олорор Бороҕоҥҥо хаар үблүктүүр, бэрдьигэстээх. Наһаа үчүгэй. Билиҥҥи аныгы кэм буолан Саха сирин барытын биирдэ килэ көтөн биһэбит. Батта. Дьэрэ, бүгүҥҥү темабытын Саҕалыаххайын. Бүгүҥҥү вебинарбыт темата киһи бу тутулуктартан, дьаллыктартан, арыгыны иһииттэн буоллун, табаҕы тардыыттан буоллун, хайдах киһи босхолоноруй диэн ити видеоны көрдүгүт. Ол курдук киһи бэйэтин ис көҥүлэ холбоон хайдах быһаарыныы ылынан, уопсайынан бүтүн олоҕун хайдах тупсарары диэн уонна манна билсэ таарыйа эмиэ салгыы атын слайданы көрүөххэйин. Бэйэни иһэр киһиттэн харыстаныы туһатын туһунан. Сөп. Бүгүҥҥү вебинарбыт хаамыыта хайдах буолуоҕай диэн бу билигин билсэ таарыйа ити кэпсэтэ олоробут уонна тутулук үөскүүрүн төрүөтүн кэпсэтиэхпит. Хантан кини кэлэрин. Бастатан туран, киһи хантан төрүөтүн билбэккэ сылдьан, тугу кытары охсуһарын диэххэ дуу, тугу кытары үлэлэһэрин, тугу эмтиирин билбэт. Ол иһин буоллаҕына киһи билбэт буоллаҕына этэргэ дылы хараҥа хос иһигэр мээнэнэн далбаатыы сылдьар буоллабыт да. Онтон эн чопчу тугу кытары үлэлэһэргин билэр буоллаххына, киһи оччоҕуна сэниэтин, сыратын, күнүн-дьылын, үбүн-харчытын, бириэмэтин халтайга ыытан кэбиспэт. Сөбүлэһэҕит оннукка? Бу дьаллыктар үөскүүр төрүөттэрин ити этэрим курдук киһи тутулуктар үөскүүллэрин төрүөттэрин билиэхтээхтэр. Сөп. Инньэ гынан киһи түөт өйүн туһунан кэпсиэҕим, ону туһунан ойбоннор киһи чувстволарын туһунан кэпсиэҕим, тоҕо киһи бу маннык дьаллыкка киирэн хаалар диэн. Салгыы ону туһунан киһи мэйиитин тутула манна туох оруоллааҕын арыйыаҕым. Киһи мэйиитин тутула бу дьаллыктарга киирии, ото киһи санаатынан киирэр буолла бастатан туран дии, арыгы испит киһи диэн санаа, табахтаабыт киһи диэн санаа, аһаабыт киһи диэн санаа да, бу эмиэ тутулук биир көрүҥэ сылдьар буолла дии. Ол иһин бу киһи санаатын кытары олох быһа ситимнээх, быһа сибээстээх буолан, мэйии тутулун туһунан кэпсиэҕим. Салгыы вебинарбыт хааммыт өссө баар буолуоҕа. Эрэт үөрэххэ үөрэммит дьон санаата. Бу эрэл үөрэҕи мин бастакы эрэ сылбын ыытар буолбатахпын. Салгыы эрэл дьарык үөрэх туһунан кылгастык иһитиннэрии оҥоруоҕум. Ону таһынан, дьэ ол кэнниттэн тутулуктан босхолонуу ньымаларын биэриэҕим. Киһи хайдах тутулуктан босхолонорун туох баар бэйэм ааспыт суолларбын кэпсиэҕим, хайдах гынан киһи тутулуктан босхолонорун, ол оннук суол баар, оннук аан баар. Ол иһин бу ааны, бу суолу киһи этэргэ дылы биир киһи маны кыайбыт буоллаҕына, биир эрэ киһи буолбатах, бу эрэлгэ хас да киһи үөрэнэн, элбэх киһи үөрэнэн, 600 тахха киһи үөрэннэ. Ол суолу тутуһаннар, ол ааны билэннэр, билигин бэйэлэрин олохторун тупсараннар. Уонна тутулуктаах киһи таһыгар бэйэни харыстаныы туһата диэн. Тоҕо киһи бэйэтин харыстаныахтааҕый? Ону таһынан ыйытыыларга эппиэттиэҕим, ыйытыыларгытын бэлэмнии олороорун уонна түмүк оҥоруоҕум. Билигин да бу миигин көрөҕүт дии бу сиэппэр олох табаҕым диэн, пиибэм диэн Оттон улахан да кытаанах арыгылары ханньаах буоллун, буокка буоллун эмиэ иһэ сылдьыбытым. Ол эрээри мин дьолбор хата ордук пиибэни ордорор этим. Наһаа бу буоккатааҕар эйим буолбакка, ол эрээри биир өттүнэн пиибэ иһии өссө куһаҕан диэн дии дьахтар дьахтар этигэр-сиинигэр олох ааһан биэрбэт диэн. Аныгыскы слайданы көрдөрүөххэйин. Дьэрэ, бастатан туран наар этэбин туох баар уларыйыы барыта билинииттэн саҕаланар. Билигин бэйэҕэр ханнык тутулук баарый? Ханнык тутулук эйиэхэ баарый? Арыгы тутулуга баар дуу, табах киэнэ баар дуу, свай, наркотик, оттон наркотикка наркомаммын диэн ким даҕаны манна билигин быһа эфиргэ билиниэ суоҕа, ол эрээри билинии диэн хайаан да ол таска таһааран киһиэхэ эрэ этии буолбакка, билинии диэн бастатан туран киһи бэйэтигэр билиниитэ. Үгүс холобура бу арыгыны иһэр киһи бэйэтигэр билиммэт. Батта мин ээ мин ол бырааһынньыкка испитим эбэтэр мин өрөбүлгэ испитим диэн туох даҕаны оруолу оонньообот киһи барыта иһэр испэт киһи диэн суох игин диэн өйдөбүллэр бааллар эбэтэр аҕам испитэ ийэм испитэ мин кинилэртэн туох уратылаахпыный диэн мин эмиэ иһэбин диэн. Ол иһин тутулук баарын бастатан туран киһи билиннэҕинэ эрэ. Салгыы көрүҥ, сүүйүүлээх оонньуу тутулуга баар дуу, эбэтэр дьалыҥ. Дьалыҥ диэн бу секс. Киһи дьалыҥҥа ылларан, мин холобур имэҥ диир буоллахпына, имэҥ диэн арыый даҕаны возвышенное чувство дии, киһи таптал өттүгэр сөп, киһи таптаан имэҥэ кэйэр буоллаҕа дии. Онтон дьалыҥ диэн буоллаҕына аҥардас эт-сиин эрэ баҕарыыта. Аҥардас эт-сиин эрэ баҕарыыта киһи туох да чувствота игин, кута игин манна холбоммот, киһи чувствота эмоция өттүнэн буолбатах, аҥардас эт-сиин эрэ. Ол оннукка эмиэ ылларыы эмиэ баар. Киһи хас даҕаны киһини кытары хоонньоспотоҕуна, саҥаттан саҥа киһини кытары хоонньоспотоҕуна, эмиэ туга эрэ тиийбэт. Уопсайынан тутулук диэн киһиэхэ туга эрэ тиийбэт курдук. Биикэм искэ, ис эйгэҕэ, киһи иһигэр, киһи кутугар туга эрэ тиийбэт, туох эрэ кинини биикэм тардылыктана сылдьар, туох эрэ хааччахтыыр уонна ол отуката тугу хааччахтыырын ону билбэт. Ол туһунан бүгүн кэпсиэҕим. Тоҕо киһи бу уопсайынан тутулуктарга ылларыыта, бу хааччахтарга киирэн хаалыы биир көрүҥэ. Ону таһынан бу дьаллык диэн киһи хайа эрэ тиийбэт эйгэтин бэйэтигэр бу отукатын толорунаары, толорунаары холобура арыгыны киһи тоҕо иһэрий диэн сынньанаары, киһи чэпчээри, киһи киһини алдьатар ыарахан туруктары сатаан ааспакка ити туһунан барытын кэпсиэҕим. Салҕыы аһары аһааһын, аны таһынан тапталга сыһыаҥҥа тутулуктаныы эмиэ бар. Киһи бу атын киһиэхэ таптыыбын диэн ол киһиэхэ тутулуктанан хаалыы уонна киниттэн атыны көрбөт, истибэт, билбэт буолуу. Бу киһитэ оһох этэргэ дылы аһыыр аһа ас буолбат, утуйар уута уу буолбат, соҕотоҕун дьиэҕэ сатаан хаалбат, үлэлии тахсыбат, биикэм киһиэхэ киһи илиитигэр атаҕар, киһи санаатыгар, киһи өйүгэр-санаатыгар тутулуктанан хаалар. Бу киһи этиитэ суох тугу даҕаны толкуйдаабат, быһаарыныы ылыммат буолан хаалар бэйэтэ киһи быһыытынан сүтэн хаалар, атын киһини кытары симэлийэн холбоһон хаалыыта. Ону таһынан аһары аһааһын эбэтэр үлэ. Трудоголизм диэн бу биһиэхэ сэбиэскэй кэмтэн сүрдээх күүскэ кэлбитэ, бу стахановецтар олох колхозтааһын, совхозтааһын эрдэхтэн бу эһээлэрбит, эбээлэрбит онтон төрөппүттэрбит ол туга олох этэргэ дылы били освоим пятилетку игин ити үөрүйэхтэрэ тиийэн кэлбиттэрэ. Инньэ гынан бу үөрүйэхтэр баччааҥҥа дылы биһиэхэ биһи көлүөнэҕэ иһин биир бааллар. Ол биир улахан киһиэхэ охсуута, киһи олоҕор охсуута буолар, киһи сатаан сынньаммат. Ол иһин үгүс киһи сатаан сынньаммат буолан, бу үлэҕэ умса түһэн-түһэн баран, онтон фу, пятница буолла диэн баран сынньанаары арыгы иһэр. Эти-сиини атыннык сынньатары билбэт буолар. Ону таһынан эбэтэр буоллаҕына били туох диэн баар өссө среда маленькая пятница диэн дии. Аһа, нэдиэлэ ортото хайаан даҕаны эмиэ кыратык сыпкыннара сылдьыбат да. Салҕыы кутталга адреналиҥҥа тутулуктанан хаалыы. Ол аата киһи бу куттал чувствота суох, адреналина суох, ол оннук киһи гормоннара этигэр-сиинигэр быраҕыллыыта суох, холобура адреналин, кортизол быраҕыллыыта суох. Кини сатаан бэйэтин бу орто дойдуга нормальнай курдук сатаан ылыммат, билиммэт. Салҕыы былааска, дьаһайыыга тутулуктанан хаалыы. Киһи былааһа суох хатаан олорбот. Кими эрэ дьаһайбатаҕына, кими эрэ кыайбатаҕына, хоппотоҕуна, кими эрэ баттаабатаҕына, кимтэн эрэ ордук чорбох буолбатаҕына, эмиэ оннуга суох хатаан буолбат, бу эмиэ тутулуктаныы биир көрүҥэ буолар. Оннуттан билигин аныгы кэминэн бу телефон, интернет оонньуулара киһи телефоҥҥа биир кэм ылларан хаалыыта олох телефон киһи илиитин салҕааһына буолан хаалыыта дии. Олох оҕолорбут ити тутулукка олох күүскэ ыллардылар. Илиилэри телефон илии салҕааһына. Киһи этин-сиинин курдук. Телефона суох сатаан утуйбат буолуо, этэргэ дылы олох сирэйи сапта сытан утуйуу, телефона суох сатаан аһаабат буолуу, хайаан да аһыыр кэмҥэ кини эйигин аралдьытар курдук. Урут бу иннинэ телевизор оннук оруоллаах эбит буолла, билигин төрүт. Телефон маннык киһини кытары олох биир буолан хаалбыта. Бу эмиэ тутулуктаныы биир көрүҥэ сылдьар. Уонна онтон өссө биир күүстээх эмиэ тутулуктаныы сериаллар. Хаһан даҕаны бүппэт сериаллар. Төрүт тохтообот. Тугунан бүтэллэрэ, тугунан саҕаламмыттара биллибэт уһун киэҥ сериаллар онно ол олорго тутулуктанан хаалбыт. Билигин бэйэҕэ ханныктар баалларын билиннэххинэ уларыйыы, тупсуу, киһи олоҕун, этин-сиинин, кутун, өйүн-санаатын чэбдигирдиитэ бу мантан саҕаланар диэн. Ол иһин көр, аны таһынан бүгүн вебинарбыт арыгы туһугар үксүн буолуоҕа. Бу арыгыны даҕаны киһи тутулуктан уопсайынан тахсар ньымалар биирдэр. Мин бу арыгыны кытары үлэ хайдах барарын ол арыгыны арыгыттан тахсыыны ол холобуругар кэпсиэҕим. Тутулуктан тахсыыны ол иһин билигин холобура бэйэҕэр билин эн билигин бэйэҥ иһэҕин дуу эбэтэр аттыгар баар киһи иһэр дуу. Суруйун бэйэҥ иһэҕин дуу аттыгар баар киһи иһэр дуу онно хас сыл буолла хас сыл иһэҕин уонна ханнык арыгыны иһэҕин. Эбэтэр аттыгар баар киһи буоллаҕына испитэ хас сыл буолла уонна кини тугу иһэрий, ханнык арыгыны иһэрий. Суруйун. Эрдэ үлэ тутулуктаах этим. Кэпсэтэ түһүөххэйин. Дорообо Москваҕа баарбын, мэлдьи көрөбүн, ааҕабын, махтанабын. Бу запиһын кэлин ханна эмит көрүөххэ сөп дуо? Аха, мин записьтарбын барытын YouTube каналбар таһааран иһэбин. Арыый хойутуу соҕус таххаллар, ол эрээри бу вебинарга кыттыы үчүгэйин этиэҕим. Бастатан туран ыйытыыларга эппиэттиибин. Иккиһинэн, вебинардарга быһа эфир кэмигэр мин бэлэхтэри оҥоробун. Мин бүгүн эмиэ бэлэх бэлэмнээтим. Инньэ гынан вебинары бүтэһигэр дылы көрүн, быһа эфиргэ толору олорун, быһа эфиргэ кыттыбыт дьоҥҥо эһиэхэ бэлэх баар буолуоҕа. Тутулук диэн зависимость, зависимость, тутулук диэн зависимость, дьаллыктар биһиги зависимостарбыт сатаан киирбэккэ олоробун. Мин испэппин кистэл буолбатах баар этэ эрдэ. Тутулугум суох, тутулук суох, слайдар көстүбэт миэхэ. Таптал арай барыта баар, миэхэ мантан ордук туох да наадата суох дии. Телефон, ютуб, интернет эрдэ үлэ тутулуктаах этим билигин көҥүлбүн туттум. Олох үчүгэй сэрии сонуннартан тутулук баар буоларын билинэн тохтоттум. Вот, ити олох үчүгэй. Аха. Киһи наһаа бу негативнай солуннарга киирэн хаалар батта. Ити эмиэ олох улахан тутулук. Аха. Көҥүл санаа баар, телефон, WhatsApp да обеды көрүө суохпун сөп. Аттыбар баар киһи лет 10 пиво бу бу туһунан кэпсиэҕим. Хайдах аттыгар баар киһиттэн харыстанара, ону таһынан аттыгытыгар баар киһиэхэ көмөлөһөрү кэпсиэҕим. Хайдах аттыгытыгар баар киһиэхэ көмөлөһөрү, аттыбар баар киһи иһэр водканы иһэр бэһис сылыгар барда ылларбыт сүүрбэттэн тахса сыл испэппит аттыбар баар киһи аттыбар баар киһи ким постоянно аттыбар баар дьоннорум испэппит билигин уонна дьэ бу вебинар бүтэһигэр хайдах аттыгытыгар баар дьоҥҥо көмөлөһөрү уопсайынан бу билиини-көрүүнү билигин тарҕатыаҕым кэпсиэҕим. Слава богу, ким да испэт урукку олохпор бывшайым иһэр этэ, интэриниэт аһара аһааһын, быраатым иһэр запойдаан иһэр водканы ийэ от иһэр 5 сыл чугас балтым күтүөтүм иһиллэр онон көмөлөспүт киһи. Дьэ, билигин хайдах тугу көмөлөһөрбүн кэпсиэҕим. Дьэрэ, тутулук үөскүүрүн төрүөтэ. Тутулук үөскүүрүн төрүөтэ киһи ис эйгэтэ ийэтин иһигэр сылдьан ыһыллыбытын түмүгэр. Үөскүүр биир бу эмиэ мин хас даҕаны манна үс уопсай теорияны кэпсиэҕим, үс өйдөбүллэри кэпсиэҕим. Бэйэм бу тутулуктарбын кытары үлэлэһэрбэр сүрдээх элбэх билиини-көрүүнү барытын иҥэриммитим, элбэҕи аахпытым, элбэххэ үөрэммитим, элбэҕи боруобалаабытым. Инньэ гынан бу саамай туһалаахтарын киһиэхэ туһалаах буолалларын олору кэпсиибин. Хас биирдии киһи ийэттэн-аҕаттан кэлэр. Ийэттэн-аҕаттан кэлэрбитигэр биһиэхэ киһиэхэ барбытыгар түөрт өй бар. Хас биирдии киһиэхэ түөрт өй бар. Ол курдук бастакытынан биһиэхэ мэйиибит өйө бар. Салҕыы куппут өйө бар. Биһи чувстволарбыт, кут диэн чувстволарбыт сылдьаллар. Салҕыы эппит-сииммит өйө бар. Киһи этэ-сиинэ бу инстинктарбыт өйө. Уонна дьалыҥ. Ол аата киһи бу отон ууһуур органнара дии. Ууһуур дьалыҥа көҕүйэн кэлэрэ баҕарара. Бу балар буллаҕына ийэ оҕону, ийэ уонна аҕа хоонньоһор кэмнэригэр, оҕо үөскүүр кэмигэр ийэ иһигэр сылдьан кут сперма уонна яйцеклетка сахаларга инньэ диэн ити терминнэрбит суохтар, ол иһин анатомия терминнэринэн этиим. Кут киһи кута сперматозоид уонна яйцеклетка көрсөр түгэннэригэр ол онно киирэр оҕо диэнэ. Уонна ити кэмҥэ ийэ уонна аҕа ханнык турукка сылдьан бу оҕону оҥорбуттарыгар кут ханнык турукка эккэ-сииҥҥэ киирбититтэн ол онтон саҕалаан ол аата ийэ өйө бу кэмҥэ туох туһунан толкуйдуу сылдьыбытый, аҕа ханнык өйгө сылдьыбытый, холобура кэргэнниилэр бу кэмҥэ дии, холобура кэргэнниилэри ылан көрдөхпүтүнэ ийэтэ бу кэргэним мин тылбын истибэт диир, онтон кэргэнэ буоллаҕына эр киһитэ буола өйдөспөппүт диир, өйдөрүнэн-санааларынан кинилэр тус-туһунан дьоннор. Өйдөрүнэн-санааларынан тус-туһунан дьоннор, дьахтара биири туойа сылдьар, эр киһитэ атыны туойа сылдьар. Кут өттүнэн, чувство өттүнэн, холобура, дьахтар киһи күнүүлүүр, эрин күнүүлүүр, онтон эрэ буоллаҕына тутулуктанар бу күнүүлүүрүттэн уонна мин кими да кытары сылдьыбаппын, атын дьахтарым суох игин диэн дакаастыыр, ол тугугар сылдьар. Салгыы эттэрэ-сииннэрэ, бу мин холобур гына кэпсиибин, эт-сиин өйө, холобура, дьахтар эригэр эрэммэт, бу атын дьахтарга баран хаалыа игин диэн күнүүлүүр, иитиэ-аһатыа суоҕа диэн, ол иһин дьахтарга этигэр-сиинигэр аччыктааһын өлүү куттала баар буолуон сөп. Онтон эр киһитигэр буоллаҕына эт-сиин өйүгэр аһыыр да аһа суох олорон Аһа, онно-манна барар-кэлэр игин диэн этэ-сиинэ эмиэ өйдөспөт. Инньэ гынан эттэрэ-сииннэрэ эмиэ өйдөспөт, бөттүөр буолуон сөп. Онтон дьалыҥнарын кэнэ дьахтар буллаҕына эмиэ бу киһи хоонньоһон эрэр диэн эмиэ да диэн эмиэ ылыммат, хоонньоһуон баҕарбат, эрин кытары баҕарбакка гына-гына эрин кытары хоонньоһор. Онтон эригэр буоллаҕына бу секса бу дьалыҥа тиийбэт, астыммат, киниэхэ тиийбэт, кини ол иһин атын сир диэки көрөр. Бу кэмҥэ оҕо үөскүүр. Бу кэмҥэ оҕо үөскүүр уонна ол кэмҥэ үөскээбит оҕо кута эчэйиини ылан үөскүүр. Кини ийэтин иһигэр сылдьан ол кэмҥэ уже ыһыллыы ылынар ыһыллыбытын түмүгэр. Ол аата ханнык турукка сылдьан оҕону оҥорбуттарыттан киһи кэлин тутулуктаах буолара, киһи кэлин бу зависимай буолара, киһи атын арааһынан дьаллыктарга ылларара бу мантан төрдө төрүөтэ саҕаланар. Салгыы атын слайданы. Ол иһин тутулук бу билигин киһи эт мэйии өйүнэн эрэ буолбатах, кини олох төрдө-төрүөтэ, силиһэ сүрдээх дириҥ буолуон сөп. Салгыы тутулук үөскүүрүн төрүөтэ киһи ис эйгэтэ биир өйдөбүлгэ кэлбэтин түмүгэ диэн. Бу түмүгэр Оҕо мэйиитин өйө, ону кытары кутун өйө, били өй-сүрэх мөккүөрэ диэн биир кэм мөккүөргэ сылдьаллар. Биир өттүнэн мэйиитэ өйө туох диири оо барытын умнан кэбиспит киһи диэн тугу эрэ буруйданар, туох эрэ куһаҕаны оҥордум дии саныыр, бэйэтигэр олох буруйданыы олоро сылдьар буолар төрүөҕүттэн. Бу ийэтиттэн аҕатыттан төрүөҕүттэн кутугар буруйданыы олоро сылдьар. Оннук буруйданыылаах оҕолор төрүөхтэриттэн үөскүүллэр. Инньэ гынан барытын умнан кэбиспит киһи диэн ол буруйданыыттан чэпчээри салҕыы сүрэҕэ, кутун өйө этэр ким эрэ миигин таптыыра, өйдүүрэ буоллар диэн хайа баҕарар киһи тапталга олус наадыйар. Инньэ гынан кини тапталы биир өттүнэн көрдьүй, өйө мэйиитэ умна сатыыр, сүрэҕэ буллаҕына төттөрүтүн умнубат, барытын өйдүөн баҕарар, сылаас, истиҥ сыһыаны баҕарар. Салгыы ол кэмҥэ этэ-сиинэ эмиэ били басня курдук төттөрү рак, щука, лебедь курдук эт-сиин төттөрү өттүгэр тардар. Аччыктыыр эбэтэр чэпчээбит киһи, испит киһи арыгы истэхпинэ эбэтэр табах таттахпына уоскуйуу тиийэн кэлэр диэн. Уонна аны аны дьалыҥын өйө көҕүйэн тиийэн кэлэр уонна ханна эрэ сүөкээбит киһи, чэпчээбит киһи диир. Инньэ гынан барыта өйдөрө тус-туһунан ыһылла сылдьаллар. Бу манна туох көмөлөһөрүй диэн киһи бу түөт өйүн, киһиэхэ ити түөт өйө, мэйиитин өйүн, кутун өйүн, этин-сиинин өйүн уонна дьалыҥын өйүн бу маны барытын биир өйдөбүлгэ аҕаллахха киһи ис туруга уоскуйар. Киһи ис туруга уоскуйар уонна биир өйдөбүлгэ кэллэҕинэ киһи холкутуйан хаалар. Бу манна көмөлөһөр киһи турукка киирии, медитация оҥоруута. Киһи бэйэтин өйүн-санаатын сааһылааһына, киһи бэйэтин кутун өйдөөһүнэ, мин кутум туохтан турар эбитий диэн киһи хас биирдии киһи кута оһуор курдук олох. Киһи хас биирдии киһи кута ымпыга, чымпыга ону барытын эн бэйэн эрэ билэҕин, киһи бэйэтэ эрэ билэр. Атын киһи туораттан, атын киһи кутун сатаан билэр кыаҕа суох. Ким даҕаны этэргэ дылы эн эккэр-сииҥҥэр, эн дууһаҕар сатаан киирбэт, эн чувстволаргын эн оннугар билбэт. Салҕыы эт-сиин. Киһи этэ-сиинэ инстиннэрэ ол аата билигин ол туһунан халкы эмиэ барытын быһааран иһиэҕим. Этэ-сиинэ бу кутун кытары тэҥҥэ дьүөрэлэһиитэ ол аата киһи баҕа санаатын эт-сиин ону тирэхтиирэ этэргэ дылы били сүрэх баҕарбытын сүһүөх уйара тиийэн кэлэр. Ол аата өй сүрэхпит мөккүөрэ, ону таһынан сүһүөхпүт уйара тиийэн кэлэр. Уонна ханна даҕаны киһи ууһуур органнара, киһи бу ууһааһына, киһи көҕүйүүтэ, баҕарыыта ханна даҕаны сүппэтэҕэ, бу киһи орто дойдуга олоҕу салҕааһын. Ол отукатын бу билигин холобура бу кэмҥэ дылы культурнай буола сатаан оҕону ордук иитиигэ ордук бу оҕону икки сааһыгар дылы иитиигэ бэйэтин этин-сиинин ылыммат иитэн таһаарыы холобура туоххунан били чыычааххынан оонньоомо игин диэн падапа буоҕу тугун эмэһэ сыгынньах сылдьар игин диэн киһини бэйэтин бу оҕо төрөтөр органнарын ол утукатын ылыммат гына ол ону туох эрэ куһаҕан курдук иҥэрии олордон кэбиһии киһи бу бэйэтэ үс өрөйдөөх курдук олоруу да мэйии эрэ өйүнэн кутунан эрэ уонна этинэн-сиининэн эрэ олоруу бу дьалыҥын умнан кэбиһиитэ эмиэ бу дьаллыкка тутулукка тириэрдэр. Ол иһин ону таһынан саамай улахан туох баар киһи эчэйиилэрэ, киһи кутун эчэйиилэрэ барыта тахсаллар алта сааска дылы. Оҕо алта сааһыгар дылы кутун эчэйиитэ барыта бу манна тахаллар. Алта сааһыгар дылы кут эчэйиитэ ылбыт дьоннор ол аата бу кэмҥэ холобура төрөппүттэрэ күүскэ арыгылыыллар эбэтэр этиһэллэр, бу оҕону кырбыыллар, кинини буруйдууллар, кыбыһыннараллар, киҥнэрин-наардарын кининэн таһаараллар, таһыйыы, охсуу игин барыта бу алта саас тахсыбыт буоллаҕына, бу киһи кэлин улаатан баран тутулукка киирэр. Араас бу хааччахтарга киирэр. Тоҕо-тоҕо диэн кини таптала хомойуунан сабыллан хаалар. Кини таптала хомойуунан сабыллан хаалар. Бу үксүн бэйэҕит дьоҥҥутун көрө олороҕут, бэйэҕит дьоҥҥутун көрө олороҥҥут санаан, кинилэр холобура бу иһэр түгэннэригэр тоҕо ити иһэллэрий диэн дии кинилэр истэригэр, ис эйгэлэригэр ыһыллыы баар буолар иһэллэр. Сатаан биир өйдөбүлгэ кэлбэккэ сылдьар буоланнар. Холобура иһэр киһини ылан көрдөххө дии кини өйүнэн баҕарар холобура миигин кытары ким эрэ кэпсэтэрэ буоллар диэн доҕордоммут киһи миигин истэллэрэ буоллар, аһыналлара буоллар, миигин миэхэ көмө буолаллара буоллар диэн кута бу кэмҥэ баҕарар оонньообут киһи, мэниктээбит киһи, оҕо буолан чачыгыраабыт, туох да кыһалҕаны билбэтэх киһи, эппиэтинэһи сүкпэтэх киһи, холкутук үөрэ-көтө олорбут киһи диэн. Аһа. Онтон этэ-сиинэ буоллаҕына баҕарар арыгы испит киһи диэн, бу кэмҥэ чэпчээбит киһи диэн, этэ-сиинэ баҕарар сыппыт киһи, утуйбут киһи диэн, олох сууланан баран сыппыт, тугу даҕаны хамсаабатах киһи диэн, онтон дьалыҥа буоллаҕына бу кэмҥэ баҕарар кимниин эрэ хоонньоспут киһи диэн. Астыныыны, дуоһуйууну ылбыт киһи диэн. Инньэ гынан бу төрдүөннэрэ тус-туһунан баҕара сылдьаллар. Тус-туһунан баҕара сылдьаллар. Инньэ гынан киһи хайатын диэки барарын билбэт, хайатын ылынарын билбэт. Аны ол кэмҥэ аны киниэхэ били иҥэриилэрэ олоро сылдьаллар. Бу хоонньоһор диэн куһаҕан, дьалыҥҥа ылларыы диэн куһаҕан, көҕүйэр диэн куһаҕан, куһаҕан эрэ дьахталлар, куһаҕан эрэ бу баҕараллар диэн инньэ гынан кини кэргэнин да кытары хоонньоһуон баҕарбат, куһаҕан буолумаары, куһаҕан дьахтар буолумаары, аны биир өттүнэн оҕо төрөтөллөрүн киниттэн көрдүүллэр, оҕото төрөт диэн, кэргэн таҕыс диэн. Ол иһин киһи ис туругар ыһыллыы таххан хаалар. Эп аны туран буоллаҕына ити өйдөннө дии. Ити түөрт өйдөбүллэр биир өйдөбүлгэ кэлбэттэриттэн киһи ис туругар ыһыллыы таххар, ол түмүгэр үксүн киһи арыгы иһэр бу умнунаары өйүн-санаатын биикэм төбөтүн иһигэр баллыгырас саҥалары олору тохтотоору. Салгыы киһи тутулугун үөскүүрүн төрүөтэ киһи чувстволарын ойбонноро сабыылаахтар. Биһиги хас биирдии киһи чувстволардаахпыт, ол чувстволарбыт буолаллар саамай улахан киһини сабан кэбиһэр олоҕу сабан кэбиһэр бу сэттэ ойбоннорбут сылдьаллар. Киһи ахтатын анныгар олох ойбоно. Оҕо төрөтүү бу киһи имэҥҥэ ылларыыта, оҕону төрөтүүтэ ол отуката кутталынан сабыллан хаалыыта. Үксүн иһэр дьону өйдөөн көрдөххүтүнэ арыгы иһэр дьоннор наһаа куттаҕастар. Кинилэр олохтон куттаналлар. Олох эппиэтинэһин сатаан сүкпэттэр. Оннук эппиэтинэһи ити ааспыт вебинарга мин кэпсээбитим оҕоҕо көҥүл биэрии, эппиэтинэс биэрии туһунан эппиэтинэһи сатаан сүгэ үөрэммэтэх дьоннор. Ол иһин кинилэр олоххо сүрдээх улахан кутталлаахтар. Ол куттал бу хааччах буолан олоро сылдьар, саба сылдьар. Салгыы астыныылара суох. Кинилэр тугу эрэ астынар буоллахтарына, ол астыныыларыттан буруйданаллар. Буруйданыы ол астыныы ойбонун саба сылдьар. Бу ойбоннор устун киһи сэниэтэ эргийэр, кэпсиэҕим билигин, салгыы үһүс эрэллэрин кыбыстыы саба сылдьар. Биир даҕаны кыбыстанньаҥ киһи бэйэтигэр эрэлэ суох. Инньэ гынан алларааттан үтүүйэһэ таххан иһэбит. Киһи кыбыстар буолан итиннэ сэниэтэ суох, бэйэтигэр эрэлэ суох, инньэ гынан ол кыбыстыытын сатаан кыайбакка салҕыы өрө тахсыбат таптал туругар сатаан тиийбэт. Таптала хомойуунан сабылла сылдьар. Ити эппитим курдук, төрүөҕүттэн төрөппүттэригэр, ийэтигэр, аҕатыгар хомойуунан таптала кута хабылла сылдьар. Олох бүрүллэ сылдьаллар. Салҕыы кырдьык ойбоно. Киһи кырдьыга сымыйана. Куруук биикэн лахсыйыма, сымыйалаама, албынчыккын игин диэн ол сымыйа. Киһи кырдьыгын, ис кырдьыгын сабан кэбиһэр. Хас биирдии киһи бу дойдуга дьылҕаттан бэйэтэ ис кырдьыктаах тиийэн кэлэр. Хас биирдии кут хайа эрэ үөрэҕи ааһа кэлэр. Ол үөрэҕи ааһа кэлбитэ ис кырдьыга бэйэтин иһигэр олоро сылдьар, ол ону атын дьон ордук бу манна ойбоннору сабыы ордук кукка охсуулаах тахсар чугас эргиҥҥэ, дьиэ кэргэҥҥэ, аймахха, төрөппүт оҕону кытары сыһыаныгар. Онтон ол кэнниттэн дьэ киһи сотору-сотору кэпсэтэр эйгэтигэр, ол аата холобура оҕолор оскуола эйгэтигэр, уһуйаан эйгэтигэр, онтон дьэ биирдэ киэҥ араҥаҕа киһи ыраах сылдьар киһитин кытары кут эчэйиитин ылбат. Киһи наар чугас дьонун кытары. Ол иһин бу манна кырдьык сымыйа киэнэ үксүн бу бэйэ-бэйэни кытары этиһии, эн сымыйалыыгын, оннук буолбатах диэн киһи бэйэтин атын киһи сөбүн ылыммата. Уонна бэйэтин эрэ сөбүнэн атын киһини саба баттыыра, сабардыыра. Бу манна этиэхпин баҕарабын манипуляциялар туһунан. Биһиэхэ сахаларга да буоллун, уопсайынан аан дойдуга бу манипуляция сүрдээх киһи кутун алдьатар, эчэтэр сыһыан буолар. Ордук холобура оҕону бу манипуляциянан иитии. Иһиккин сууйдаххына дии, иһиккин сууйдаххына оонньуу барыаҕым. Манипуляция биир көрүҥэ сылдьар. Эбэтэр холобура уруоккун аахтаххына телефон ылыахпыт. Оҕону ди манипуляциялаан иитии ити эмиэ киһини тутулукка киллэрэн кэбиһэр. Ол иһин салгыы эбэтэр буоллаҕына манипуляциялааһын өссө төрөппүт ити оҕотун оннук гынан өссө отуката оҕо эмиэ төрөппүттэн онно үөрэнэн бу кырдьык уонна сымыйа ойбонноро итиннэ сабыллаллар. Аны туран баар холобура билигин бу психология үөрэҕэ абьюзивные отношения диэн, ол это абьюз. Абьюз диэн тугуй диэн бу Икки сааһыгар дылы ордук үксүгэр кут эчэйиитин ылбыт киһи кини билигин ити мэйии туһунан кэпсиэҕим кини үксүн чувстволара суох киһи. Киһи атын киһини сатаан чувствуйдаабат бу терминэн така эмпатията суох дьоннор. Кинилэр буоллаҕына атын киһини үтүктэр эрэ кыахтаахтар, онтон ис дьиҥэ ис куттарынан бу тапталлара хомойуунан сабылла сылдьар буолан кинилэргэ атын киһиэхэ атын киһини кытары сыһыаҥҥа киирии өйдөбүлэ суох. Кинилэр инньэ гынан бэйэлэрин эрэ сөптөрүн илдьэ сылдьаллар, үксүн ол оннук туруктаах бу кытаанах турукка сылдьар дьоннор кинилэр киэннэрэ үксэ кутталга хам туттара сылдьар дьоннор. Инньэ гынан Аныгыскы слайдаҕа кэпсиэҕим кыыл таһымын туһунан ол эрэ турукка сылдьаллар. Ол иһин кинилэр кырдьыктара атын киһини биикэм сымыйаҕын диэн кини атын ойбонун хабан кэбиһэр. Ол иһин оннук дьон таһыгар киһи үксүн сэниэтэ суох, бу тутулуктаах буолуу, дьаллыктаах буолуу наар сэниэ суоҕун туһунан. Сэниэтэ суох киһи үксүн бу сэниэтэ тиийбэт киһи ол киһи араас дьаллыктарга ылларар. Салгыы уонна киһи бэйэтин санаатын бэйэтин санаатыгар итэҕэйбэт, итэҕэл суох, өйүнэн эрэ олоруу. Итэҕэл киһи чувствотынан, киһи кутунан олоруута буолар. Онтон итэҕэлэ суох киһи наар өйүнэн эрэ олорор киһи, наар аналитика, наар ырытыы барытыгар эппиэт көрдөөһүн барытыгар туох барыта бу физикаҕа куонан иһдьэр киһи, ол оннук дьоннор, хабыылаах дьоннор кинилэр эмиэ бу үксүн кинилэр тутулуктаах буолаллар. Уонна дьэ киһи бу чувствотын куйаары кытары ситимин ойбонун күннээҕи хаһан даҕаны бүппэт түбүк саба сылдьар. Ол иһин күнү быһа наар түбүгүрэр киһи хаһан даҕаны бу бэйэтэ соҕотоҕун хаалан үөһээ айыылары кытары кэпсэппэт, онно үҥпэт, онтон көрдөспөт, онно алгыстаммат киһи күннээҕинэн, сирдээҕинэн наар сылдьар киһи, ол киһи куруук тутулуктаах, кимтэн эрэ атын киһиттэн тутулуктаах, эбэтэр аска буоллун дуу, үлэҕэ дуу ол онно тутулуктаах буолар. Бу ойбоннор сабыылара ойбоннор кинилэр насос курдук үлэлииллэр. Кинилэр киһи сэниэтин хамсаталлар. Ол иһин бу матыкалара сабыылаах дьоннор бу сэниэлэрэ хамсаабат. Кинилэр сэниэлэрэ хамсаабат, кинилэр сэниэлэрэ сабыылаах сылдьар олох били алдьаммыт кран уутун курдук кып-кыратык чуккуруур. Инньэ гынан сэниэтэ суох буолан кини туораттан, тастан сэниэ хомуна сатыыр. Холобура, аска тутулуктаах киһи ас дьоллугар сылдьар киһи ол сэниэтин атынынан ылынар кыаҕа суох, чувстволарынан ылынар кыаҕа суох. Холобура, таптал нөҥүө дуу, эрэл нөҥүө дуу, бэйэтигэр эрэнэн тугу эрэ оҥорбот, астыныыта суох олоххо астыныыта барыта буруйдана сылдьар. Ой, күн ортотугар дылы астына дуоһуйа утуйдахпын, оо, аата сүрүн, күн ортотугар дылы бу ыал ийэтэ утуйа сытабын диэн бэйэтин буруйданан сабынан кэбиһэр ол сэниэтин. Эбэтэр аата бу оҕоҕо дылы сырылыы сырыттахпын диэн. Ыаллар эбээлэрэ чачыгыраччы тоҕо эмиэ күллүм бу диэн астыныытын эмиэ бэйэтин киэнин буруйданан саптан кэбиһэр киһи ис критига отуката холбонон тиийэн кэлэр сөп. Ол иһин сэниэтэ хамсаабат буолар, сэниэтэ хамсаабат буолла даҕаны ол сэниэтин кини атынынан ылынан барар. Аһынан, арыгынан, табаҕынан, сүүйүүлээх атын оонньууларынан били тугун этэй адреналинын, кортизолун бу астыныытын таһымын таһаараары, ол аата киһи түргэн түргэнник ылынар эмоция астыныыларыгар онно баран хаалар. Онно отукатыгар били тутулуктанан хаалара диэн кини бастаан биирдэ астынна, холобура биирдэ тымныы пиибэни истэ, отукатыттан астынна, оо үчүгэй баайабыт диэн ол иһин түргэн астынынылла, аныгыскыга ааһа биир ыстакаан буолбата, икки ыстакаан барда. Онтон аныгыскытыгар уже этэргэ дылы биир туох это биир баллон биир сиська буолбатах уже икки үс барар. Кини астыныытын киэнэ ылыныыта хайаан иһэр бытааннык астыныыны ылыныы диэн баар олохтон дьиҥ астыныыны ылыныы ол буоллаҕына киһиэхэ ол астыныы өр кэмҥэ барар. Эп киһи холобура төһөнөн сыралаһан ылар даҕаны тугу эрэ сатаан сыралаһан ылар, ол отукатын кэлин хойукка дылы саныыр холобура киһи хамсанар, хайыһардыыр, туора спордунан дьарыгырар онно ол отуката эккэ-сииҥҥэ хаалан баран отуката бу кылгас баҕайытык холобура пиибэ испитин эйиэхэ этэргэ дылы астынан бараҥҥын чаас аҥаара астыныан онтон отукаҕын этэргэ дылы ииртээн кэбиһэн бүттэ Батта. Онтон хамсаныын киэнэ буоллаҕына, эйиэхэ ол астыныын өссө бүгүн эрэ буолбакка, өссө хас да күнү быһа ууруна сылдьан, этин-сиинин син биир өссө ол отукатын, ол гормоннарын таһаара сылдьыаҕа. Астыныы гормоннара холобура дофамин, окситоцин гормоннар ол олор киһиэхэ киһи бу нооро киһи ноору отукалары оҥорон таһаараллар. Ол иһин астыныыта, хамсаныыта хоп киһи киэнэ, буруйданыынан бэйэтин ол чувствонан саба сылдьар киһи киэнэ, бу сэниэтэ хамсаабат буолан, ол сэниэтин эбии атыннык ылынарыгар ол иһин дьаллыктарга, бу тутулуктарга киирэн хаалар. Бу информацияны кимиэхэ арыллыы буолла? Наһаа үчүгэй өйдөнөр. Аһа. Бу эр дьоннор уолаттар бааллар олус үчүгэй. Сахабыт омугун кэҥэтэр. Били сахалар тохсуйбутый айбыт аҕам диэбитти ол иһин эр киһи айар кут эр киһи нөҥүө киирэр. Оҕо кута эр киһи нөҥүө киирэр, ол иһин айбыт аҕам диэн аатырар. Интэриэһинэй, өйдөнөр. Ааһа. Элбэҕи билбэт эбиппин. Саҥаны биллим. Мм. Саҥаны иһиттим. Син өйдөөн эрэбин. Ааһа. Өйдөнөр наһаа үчүгэй, интэриэһинэй бөҕө, наһаа үчүгэй, өйдөнөр, өйдөнөр. Олох үчүгэй, интэриэһинэй, өйдөнөр. Оруобуна мин киһим сатаан таптыыры билбэт, сатаабат буот ити иһдьэр. Наһаа үчүгэйдик кэпсиигит. Аха, понятно, интересно. Олох өйдөнөр гына ол иһин барытын бу слайдан слайда оҥороммун кэпсиибин. Слайдалаатахха киһи быдан өйдөнөр батта. Мм. Вот, ол иһин киһи бу баһалыста анараа слайдаҕа кыратык тиийэ сылдьабыт. Аха, төттөрү, аха, махтал. Билигин көрүн, киһи эрэлин Үгүс киһи кыыл таһымыгар сылдьар. Кыыл таһыма диэн бу куттал уонна буруйданыы таһымыгар сылдьар. Куттал уонна буруйданыы кыыл таһымыгар сылдьар. Кыбыстыыны хатаан кыайбакка сахаларга ити наһаа элбэх баар кыбыстыыны кыайбакка киһи хаалан хаалар. Эрэлин сатаан арыйбакка. Инньэ гынан эрэл арыллыбата даҕаны салгыы үөһээҥҥи туруктар таптал, кырдьык, бэйэ санаата куйаары кытары ситим арыллыбаттар. Ол иһин биһиэхэ сахаларга баччааҥҥа дылы итэҕэлбит суох. Киһи тапталы билэ илигинэ, киһи тапталын бэйэтигэр арына илигинэ, кутугар тапталын хомойуунан өссө даҕаны сабылла сылдьар буоллаҕына уонна кырдьыга сымыйанан диэн ол аата хом санаалаах буоллаҕына, кини миигин сымыйаҕын диэбитэ, албынныыгын диэбитэ диэн хом санаан тутулла сылдьар буоллаҕына, маннык киһи куруук атаҕастана сылдьар, киһи таһымыгар сатаан тахсыбат. Кини оччоҕуна салгыы киһи таһымыгар тахсыбат буоллаҕына, бу бэйэ санаата, итэҕэл, куйаар таһыма диэн бу таҥара таһыма, айыылар таһымнара. Ити таһымҥа сатаан тиийбэт. Ол иһин Киһи хас биирдии барыта киһи кыыллаах, ол кыыма кыыла уонна куйаарын таһыма, таҥараны таһыма, айыылары кытары ситимэ, далаһа буолар киһи эрэ таһыма. Киһи буолар тапталы билбит киһи, тапталыгар арыллыбыт киһи бу бэйэтин кутун аны ол хайаан даҕаны кими эрэ таптыыбын диэн буолбатах. Эн тапталгын олоххо арыйыы, эн тапталгын бэйэҕэр арыйыы, аан дойдуга атын дьоҥҥо барытыгар арыйыы. Ол аата киһи кутун ыраастааһына. Киһи кутун бу хаххалартан, араас мааскалартан, атын кимиэхэ эрэ сөп буола сатааһынтан, кимиэхэ эрэ дакаастыы сатааһыныттан ол онтон босхолонуута буолар. Инньэ гынан бу таптала уонна кырдьыга бэйэтин дьиҥ кырдьыга бэйэтин билиитэ ол аата дьиҥ кырдьыга диэн киһи бэйэтин билиитэ бу олоххо туох суоллаах-иистээх кэлбитин онтукатын билиитэ ол киһини үөһээҥҥи айыылар таһымнарга таһаарар. Оччоҕуна эрэ киһи бүүс-бүтүннүү сэниэтэ барыта хамсыыр, онно ол сэниэтэ хамсаатаҕына киһи тутулукка, дьаллыкка наадыйбат буолар. Киһи сэниэтэ арыллыбыт киһи киэнэ. Аха. Сөп. Күнү быһа түбүгүрэр, наар үлэлиир, сынньаммат кыайан. Буот ити иһдьэр олус үчүгэйдик сааһылаан кэпсиигин, махтал, наһаа үчүгэйдик кэпсиигит, понятно, интересно, ровно мин киһим ааһа. Сөп, салгыы барыаххайын итини быһаардым дии. Ол аата биһиги бэһис, төрдүс ити ойбоннорбут киһи таһыма сылдьаллар. Онтон бастакы, иккис, үһүс ити эрэл өссө киһи таһымыгар тиийэр далаһата сылдьар. Ол иһин мин үөрэҕим эрэл диэн ааттаах. Киһи бастакы, хас биирдии киһи бастакы иккис таһымҥа сылдьар. Боростуой астыныыны киһи барыта ылар, кыыл таһымыгар киһи сылдьар. Онтон дьэ киһи уларыйыыта, киһи тирэҕириитэ, киһи дьаллыктартан тахсыыта, киһи кыһалҕаттан тахсыыта эрэлтэн саҕаланар. Ол иһин мин үөрэҕим аата эрэл диэн, бастатан туран, киһи тирэҕэ эрэлэ буолар. Эрэли таһаарабыт. Дьэ оччоҕуна эрэл арылыннаҕына киһи таптала, киһи дьиҥ кырдьыга, киһи бэйэтигэр санаатыгар, бэйэтин санаатын ылыныыта, бэйэтин санаатыгар итэҕэйиитэ уонна куйаарга, итэҕэлгэ дьэ арыллар. Оччоҕуна бүтүн дьиҥ киһи буолар, киһи буолан килбэйэр, саха буолан сандаарар. Аха, салҕыы. Аныгыскыбыта этиэххэ. Киһи барыта кутталтан төрүүрэ буолуо. Киһи бар, киһиэхэ куттал барытыгар бар. Бу туһунан салҕыы барытын эрэл үөрэхпэр кэпсиибин. Куттал араастарын туһунан, киһи кутталы хайдах кыайарын туһунан. Аныгыскы слайда. Сөп. Дьэ, аны тутулук үөскүүрүн төрүөтэ киһи мэйиитин сайдыыта. Эволюция сокуона. Биһи бары эволюцияҕа олоробут, батта. Биһи иннинэ хас эмэ мөлүйүөнүнэн, тыһыынчанан үйэлэр тухары киһи аан дойду сайдан эволюциялаан кэллэ. Биһиги эмиэ ол систематыгар, эволюция систематыгар, эволюция кэрдииһигэр сылдьабыт. Салгыы биһиги оҕолорбут, биһи сиэннэрбит, хос-хос сиэннэрбит эмиэ киһи сайдыыта эволюция бара туруоҕа. Ол иһин дьэ бу манна киһи мэйиитин тутулуга сүрдээх улахан оруол оонньуур, ол оннук буолар. Бастакытынан киһиэхэ рептильный ум диэн баар. Ол аата киһи кыыл өйө. Бу манна киирэр биһиги инстинктарбыт, хас биирдии киһи инстинктнаах, тыыннаах хаалар инстинктнаах. Бу манна киһи инстинктнара буолаллар. Холобура, ханнык эрэ түгэҥҥэ киһи этэ-сиинэ, киһи этэ-сиинэ автоматически эйиигиттэн ыйыппакка эрэ хамсаныыта. Бу киһи мэйиитэ бэйэтэ быһаарыныыны инстинктынан ылынар. Олох сөкүүндэ да буолбатах, олох микро-микро-микро-микро хас эмэтэ доля сөкүүндэ түп-түргэнник ылынар. Ол оннук буолар холобура хайа эрэ түгэҥҥэ ким эрэ саайар, биир киһи куотуо эбэтэр киһи туран хаалар. Бу биһиэхэ үксүн бу холобура мин сайын устата 10 улууһу кэрийдим, 15 нэһилиэги кэрийдим. Ол онно биһиэнэ холобура сахалар биһиги инстинкт үксүбүт киэнэ туран хаалыы. Холобура бу олох уларыйыыларыгар пандемия холобура хаҕаламмытыгар буоллун, мобилизация хаҕаламмытыгар буоллун, биһиги атын дойдулар сүүрүү-көтүү, хамсаныы-имсэнии бөҕөтө буоллаҕына, сахалар кэннэрэ дөйөн туран халый. Хэттон курдук бырыһыаммыт оннук. Эп бу биһиэхэ түҥ былыргыттан биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит. Инстиҥмыт сылдьар. Биһигини кини ханнык эрэ түгэҥҥэ ол харыстаабыт, ол харыстаабыппыт биһиэхэ оннук олоро сылдьар. Ол аата биһиги кыылбыт холобура ол кэмнэргэ былыргы түҥ былыргы кэмнэргэ холобура саха өбүгэтэ өссө кыыл эрдэҕинэ кинини хайа эрэ динозавр сиэри гыммыт, ол кэмҥэ кини туран хаалбыт динозавр үрдүнэн көтөн ааспыт эбэтэр ол динозавр атын динозавр кэлэн сиэбит. Кини һуу тыыннаах хааллым, туран хаалбыппар, ол аата мин динозавры өлөрбүппэр, саайбыппар дуу, эбэтэр мин динозавртан куоппуппар дуу тыыннаах хааллым буолбатах. Мин туран хаалбыппар тыыннаах хааллым, ол аата мин туран хааллахпына тыыннаах хаалар эбиппин диэн этигэр, ДНК-тыгар бу кыыл өйүгэр инстинкт быһыытынан суруллан хаалар. Дьэ ол суруллубута биһиэхэ түҥ былыргыттан бэриллэн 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 бу күн билиҥҥэ дылы биһигини тыыннаах хааларбытыгар көмөлөһө сылдьар. Ону таһынан баар холобура сас диэн ким эрэ туох эрэ куттал тирээн кэллэҕинэ тыыннаах хаалаары саһар эбэтэр өҕүй хайа эрэ төрүтэ кыыла дьаатынан өҕүйбүтүгэр кини тыыннаах хаалбыт холобура эриэн үөнү дьааттаабыт ол эриэн үөн өлөн хаалбыт кини тыыннаах хаалбыт ааһа ол отуката билиҥҥэ дылы баар буолан кини холобура туора кутталга киирэн хааллаҕына бэйэтин харыстанан холобура силлиир хотуолуур игин аха уопсайынан бу биһиги кыыл өйбүт рептильный ум диэммит мэйиибитигэр баарбыт ол куруук биһигини харыстыыр кини өйдөбүлэ наар харыстыыр ол иһин киһи харыстанар буолан холобура саҥаны олоҕор киллэрэн испэт баҕа санааларын олоххо киллэрэн испэт били зона комфорта диэбит дьиҥэ зона комфорта буолбакка зона выживания да тыыннаах хаалаары улугурбут олохпутугар үөрэнэн хаалбыт олохпутугар олорон хаалабыт. Ону таһынан баар киһиэхэ эмиэ тыыннаах хаалыытын инстиҥҥа ууһааһын, оҕо төрөтүү уонна ордук буол диэн. Атын киһиттэн ордук буол диэн. Ол аата киһи бэйэтин биһи иһин биир хас биирдии киһи биһи социальнайдарбыт, дьон ортотугар сылдьабыт. Хайа да киһи төһө даҕаны били отшельниктар игин бааллар соҕотохсуйалларын сөбүлүүр дьоннор ол эрээри син биир кинилэргэ эмиэ куттал олоро сылдьар олох били суос соҕотоҕун өлөн хаалыы куттала син биир баар көмүллүбэккэ игин хаалыы куттала ол иһин бу биһи бары социальнай буоламмыт киһиэхэ өссө бэйэтэ обществоҕа бэйэтин миэстэтин булуу, атын киһиттэн ордук буолуу, ордук эр дьоҥҥо куоталаһыы, күрэхтэһии бу инстинкт быһыытынан баар. Кыыл өйө, кыыл туруга, кыыл өйө хаһан даҕаны кини сыһыаны олохтообот. Кини эт-сиин автоматиката уонна кини сэниэни хомуйар. Кини сэниэни хомуйар тыыныы нөҥүө, хаамыы нөҥүө, тутан көрүү, эппитинэн-сииммитинэн, тириибитинэн уонна истэбит, көрөбүт, амтаһыйабыт, сытырхыыбыт. Бу мэйиибитигэр баар ити зонабыт биһиэхэ ол көмөлөһөр бу киһи сэниэни хомуйарыгар. Кини бу кыыл өйө рептильный ууммут анала диэн бу маннык. Салҕыы лимбическая система диэн ол аата киһи иэйиитэ, киһи эмоциональнай өттүгэр көмөлөһүүтэ буолар. Ол буолар дьону кытары сыһыан. Кини буолла куруук уонна сэниэни харыстыыр. Биһиги дьону кытары сыһыаҥҥа киирэрбитин, биһиги эмоцияларбыт, чувстволарбыт барыта бу биһиги мэйиибитигэр баар лимбическая система диэн ол онтон тутулуктаах. Уонна кини куруук сэниэни харыстыыр. Киһи холобура сүрэҕэлдьээһин диэн дьиҥинэ сүрэҕэ суох диэн айылҕаҕа суох. Сэниэни харыстааһын диэн бар. Киһи тоҕо сүрэҕэлдьиирий? Сэниэтин харыстаа. Сэниэтин атыҥҥа туттаары өр кэмҥэ олороору холобура сонно тута элбэхтэ сэниэтин ыытан кэбиспит киһи били туохтар курдук буоллахтара дии стайердар курдук ой спринтердэр курдук 100 метргэ сүүрээччилэр курдук спринтердэр курдук кини түп-түргэнник сэниэтин ыһан кэбистэҕинэ салҕыы олоҕу олорбот. Эрдэ баҕайы өлөн хаалар. Ол иһин бу лимбическэй системабыт биһигини сэниэбитин харыстыыр, кини биһигини стайердар, марафонистар оҥорон баҕарар, уһун кэмҥэ киһини олордор. Ол иһин мэйии үксүн киһини харыстыыр аналлаах диэн. Биирэ бу инстинктэрбит харыстыы сылдьаллар биһигини тыыннаах хааллараарылар. Аха, бу холобура тимааран эппитим киҥнээх дьоннор бааллар дии. Киҥнээх онно ити манипуляциялыыр дьоннор, ону таһынан абьюзтар. Бу балар лимбическэй системалара сайдыбатах дьоннор. Кинилэр мэйиилэригэр холобура оҕо эрдэхтэринэ ийэлэрин истэригэр сырыттахтарына ийэлэрэ холобура травма ылбыт эбэтэр ийэлэрэ арыгы испит, табахтаабыт эбэтэр наһаа улахан кутталга киирэн тахсыбыт туох эрэ шок, стресс ылбыт эбэтэр ийэлэрэ бу кэмҥэ холобура кининэн хат сылдьан кэргэнин кытары дуу эбэтэр уопсайынан дьалыҥар ылларан хоонньоспут. Ол түгэҥҥэ холобура оҕо төбөтүнэн сыппыт сыппытын түгэнигэр киниэхэ холобура куттал суоһуур, кини тыыннаах хааларыгар. Ол иһин бу лимбическэй системата, бу чувстволара, бу эмоциялара сайдыбаттар. Ол сайдыбатын сайдыбатаҕын түмүгэр кини кыыл өйүнэн эрэ хаалан хаалар. Кыыл туругар инстинктарыгар эрэ хаалан хаалар. Ол иһин кини холобура ол оннук дьоннор элбэхтэр хоонньоһоллор, оҕо төрөтөллөр, оҕону айан таһаараллар. Ол эрээри сатаан оҕоҕо иэйиини, тапталы, чувствоны, эмоцияны биэрбэттэр. Бу кинилэр өссө ийэлэрин истэригэр сылдьан эчэйиини, травманы ылбыт буоланнар. Бу уларыйбат. Хомойуох иһин бу көммөт. Бу киһи били истибиккит буолуо, холобура Маугли диэн туһунан историялар дии оҕо саҥата алта сааһыгар дылы хайдар, алта сааһыттан хаҥырбатах оҕо салгыы хайдыбат диэн, сатаан хаҥырбат диэн. Бу кэмҥэ эрэ кини мэйиитэ сайдар, саҥарарга сөп түбэһэр. Ол оннук курдук киһи бу лимбическэй системата кэһиллибит киһи олоҕун устата кини кыыл таһымыгар хаалан хаалар. Кини хатаан атын иэйиилэри өйдөөбөт, тапталы өйдөөбөт, кини тыыннаах хаалаары ким эрэ аттыгар баар буолуоҕа, кини тыыннаах хаалаары били олох кыыл курдук мин эрэ сөппүн игин дии-дии атын дьону үтүктээйи буолар уонна били социальнай олоххо адаптируйся гына сатыыр. Ол эрээри ис-иһиттэн бу маны билбэт. Ол иһин холобура ким оннук киһини кытары олорор буоллаххытына ити өттүгэр өйдөөн эдэр кыргыттар эмиэ истэр буоллаххытына бу манипуляциялыыр бу маннык бэйэтин эрэ сөбүн этэр, атын киһи сөбүн ылыммат дьонтон куотун диэн. Кинилэр уларыйбаттар. Салҕыы уонна дьэ киһи мэйиитин үрдүк таһыма, киһи сайдыытын, эволюциятын үрдүк таһыма буолар неокортекс диэн. Ол аата бу человек сознательный диэн. Бу неокортекспыт биһиги мэйиибит аҕуһун бырыһыанын ыла сылдьар. Кини баар буолан, биһиги саҥарабыт, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, бу вебинары истэ олоробут, мин кэпсиирбин өйдүүбүт, саха тылын өйдүүбүт, нуучча тылын өйдүүбүт, терминнэри өйдүүбүт, үөрэнэбит, үөрэнэр кыахтаахпыт, уруһуйдуубут, оонньуубут, быһаарабыт, ырытабыт, ааҕабыт, суруйабыт, айабыт. Бу барыта мэйии аҕуһун бырыһынныла сылдьар. Уонна бу саамай элбэх сэниэни ирдиир. Кини сайдыбыта баара-суоҕа 2 мөлүйүөн эрэ сыл буолбут. Онуоха дылы били Homo sapiens буоларыгар 2 эрэ мөлүйүөн. Ол онуоха дылы киһи бу кыыл таһымыгар сылдьыбыт өйөттөн 100 игин мөлүйүөн сир дойду үөскүөҕүттэн. Онтон дьэ бу интеллект тиийэн кэлбитэ киһи өйдүүр, саныыр буолбута. Ол иһин бу киһи бу интеллегэр киһи өйдүүрүгэр, киһи толкуйдууругар сүрдээх элбэх сэниэтэ барар. Саамай киһи сэниэтин сиир киһи быччыҥа, киһи органа бу неокортекс буолар. Ол иһин толкуйдуур дьоннор түргэнник сылайаллар. Киһи бэйэҕитин билин эмиэ истинэ олорон, холобура эһиги наһаа элбэҕи толкуйдуур буоллаххытына, биир кэм төбөн иһэ баллыгырас буоллаҕына, киһи наһаа сылайар уонна били Туох диэн баарый, киһи холоро үөрэнэ сылдьан иин экзамен иин туттарарга шоколад сиигин, сэниэҕин эбидэҥҥин, кини аһылыга глюкоза. Кини аһылыга глюкоза, ол иһин киһи сэниэ киллэрээри бу кэмпиэти, саахары, минньигэһи сиир. Сөп. Аһа, бу неокортекспыт кини ол ону ылынаары ону дьиҥинэ буоллаҕына киһи ол ону билэр буоллаҕына холобура кини глюкозаҕа наадыйар диэн ол иһин ол ону холобура фруктозанан бу билигин атын тохтарынан биллэн турар ол глюкозабыт эккэ-сииҥҥэ уойууну аҕалар буоллабат да дии аха этэргэ дылы хаһабыт халыҥыр буоллаа дии онтон ол оннугу баҕарбат буоллахха киһи атынынан ылар бу минньигэһин батта билигин холобура биһиэхэ фрукталар элбэхтэр араас сахарозаменителлэригин Сөп. Халҕыы слайданы көрүөххэйин. Ол иһин кыыл өйө бу манна тохтуохпун баҕарабын. Арыгыны иһэр үксүн бу неокортекса сайдыбатах киһи. Ол отукатын сайыннарбатах киһи. Кини бу сэниэтин харыстаабыт киһи дьаллыкка ылларар, били толкуйдуурун, саҥаны билэ сатаабат, айар дьоҕурун сайыннарбат. Инньэ гынан кини наар кыыл эрэ өйүнэн олорон хаалар, эрэктиивнэй эрэ өйүнэн холобура бу уларыйбат хамсаныылары кыыл өйө кыыл өйбүт ол онно автоматикалыы сылдьар холобура утуйарбытын, аһыырбытын, ол көҕүйэрбитин, дьалыҥмытын Салҕыы киһи майгынныы сатыыра бу кыыл өйө киһи ити этэбин стайное животное диэһэп биһиги ким биир бары социумҥа сылдьабыт инньэ гынан биһиэхэ ити муода өйдөбүлэ ким эрэ биир киһи революциялыы митиҥнии бардаҕына атыттар эмиэ кини кэнниттэн эмиэ ураа хаһыытаан баран вперед за Сталин эгин барыта бу киһи кыыл өйө сылдьар. Сөп, салҕыы үтүктүү. Элбэхтэ хатыламмыт эт-сиин автоматиката буолар. Киһи үтүктэн, холобура, бу этэбин ити холобура эмиэ абьюзердарга тохтуһуйдум. Кинилэр буоллаҕына бу кыылларын өйө баар. Инньэ гынан кинилэр үксүн таптал диэн тугун билбэккэлэр эрэ үтүктэллэр атын дьону көрөн, аһа, бу киһи мин холобура кини тыыннаах хаалыан баҕарар, киниэхэ иһин биир дьалыҥа баар, кини бэйэтин кэнниттэн олох эмиэ хаалларыан баҕарар, ол инстиннэрэ бааллар. Инньэ гынан кини холобура хоонньоһор, хайыыр күүһүнэн даҕаны ылар, күүһүлээһин игин барыта баар бу кыыл өттүттэн. Уонна кини буоллаҕына арыый сайдыбыта диэн тугуй диэн кини холобура көрөр, аһа бу тыыннаах хаалаары мин бу дьахтарга холобура Чэ, сибэкки биэрэллэр эбит, оччоҕуна бу дьахтар үөрэр эбит, ас уурар эбит, мин аһыыр эбиппин, тыыннаах хаалар эбиппин, кини миигин кытары хоонньоһор эбит диэн киниэхэ оннук толкуйдуур уонна ол үтүктүү өйө хайыыр ис дьиҥэр буоллаҕына таптала, чувстволара, эмоциялара ох. Тэп ол иһин элбэхтэ хатыламмыт эт-сиин автоматиката буолар, кини элбэхтэ хатылаан-хатылаан бу манныкка тиийэр диэн. Эккэ-сииҥҥэ бу үтүктүү эмиэ оҕо төрөппүттэрэ оҕо эрдэҕиттэн арыгыны испит буоллахтарына эбэтэр оҕо эрдэҕиттэн наар көрө сылдьар, аҕата биикэм табахтаах сылдьар, биикэм буруолата сылдьар эбэтэр ийэтэ эмиэ буруолата сылдьар, табахтыы сылдьар. Инньэ гынан кини ол отугата элбэхтэ ол хатыланан көрбүтэ киниэхэ үтүктүү олох нуормата улахан дьон барыта табахтыыр эбит, киһи табах табахтыыр киһи бэйэтигэр холобура холку киһи эбэтэр холобура аҕала кыыһыран-кыыһыран баран олорон эрэ табахтаан уоскуйар. Ол аата киһи табахтаатаҕына уоскуйар эбит диэн ол үтүктүү өйө бу кыыл өйбүтүгэр хаалан хаалар. Салҕыы тыыннаах хаалааһын бу манна тыыннаах хаалааһыҥҥа дьэ көмөлөһөр бу таҥнарыы, албыннааһын, ымсыы, тыыннаах хаалаары хайдах баҕарар буолуон сөп. Ол иһин бу туох баар манипулятивнай барыта бу киһи кыыл өйүгэр олоро сылдьар. Салҕыы уонна дьэ бигэ буолуу, тулхадыйбат буолуу киһи олоҕор уопсайынан бу стабильность нууччалыы хас биирдии киһи мэйиитэ, киһи өйө уларыйбаты баҕарар. Биир да киһи уларыйыыны саҥа кэлиэн дьигинэ баҕарбат. Биһиги өйбүт биикэм олох уларыйымыан баҕарар, күн-түүн солбуйсуҥун баҕарар. Биир кэм биир турукка хаалыахпытын баҕарабыт. Ол иһин Киһи мэйиитэ бу биһи кыыл өйбүт бырааһынньыктары, календардары, чаһыылары олох тутуһан баран сылдьар. Бу киһиэхэ стабильность өйдөбүлүн биэрэр буоланнар. Ровно кэмпиэт сии олоробун. Тематтан туора туораатыбыт дии, һоох, олох тематтан туораабатыбыт. Бу мин төрүөтүн кэпсиибин. Тоҕо киһи арыгыга тиийэн хааларый диэммин. Тоҕо киһи арыгыга тиийэн хааларый, тоҕо киһи дьаллыктарга тиийэрий, тоҕо киһи наркотиктанарый, тоҕо киһи табахтыырый диэммин төрүөтүн кэпсиибин, хантан кэлэрий диэн. Ол аата бу киһи эмоциялара, чувстволара суох буолан, киһи бу мэйиитэ саҥаны киллэрбэт, билбэт, үөрэппэт, айар дьоҕурун холбообот буолан, ол иһин киирэ диэн киһи кыыл эрэ таһымыгар олорон хааллаҕына, утуйар, аһыыр, секстыыр, хоонньоһор ити эрэ өйдөбүллэргэ олорон хааллаҕына, ол оннук киһи кыыл таһымыгар хаалан хаалар, оннук киһи дьаллыктарга ылларар, оннук киһи куруук тутулуктаах буолар. Билигин уонна аттыгытыгар баар оннук дьоннору өйдөөн көрүн. Кинилэр үксүн бу инстиннэрэ эрэ хаалан хаалаллар. Киһи кыыл таһымыгар эрэ хаалан хаалар. Ол туһунан кэпсиибин. Кэргэним өсөһөбүн диэччи ханнык ойбоно сабыылааҕый кырдьыгын ойбоно. Хом санаа олоро сылдьар өсөһөр. Оҕо туругар. Киһи барыта кутталсын төрүүрэ тоҕо инник көннөрөрүй бу Хайдах ойбону арыйабытый, кэпсиэҕим бүтэһигэр, киһи барыта кутталтан кэлэр оҕолор үчүгэйдик сааһылаан кэпсиигит Күнү быһа түбүгүрэн итини кэпсэппиппит. Ол эмиэ медитация кэриэтэ толкуй дииллэр. Здесь нужно писать по-русски. Никто не курил в моем детстве, а я курю, когда мне просто занять нечем. Аха, тоҕо тоҕо диэн эйиэхэ аттыгар оҕо эрдэххинэ эйиигин манипуляциялаах буолуохтарын сөп, эйиигин кырдьыккын саппыт буолуохтарын сөп, эн хом санаа тута сылдьаҕын. Ол бу кырдьыгын ойбонун арыйаарыгын, ону кэҥэтээригин, табахтардаҕын уоскуйаарыгын. Кырдьык ойбоно бу сымыйанан, ол аата хом санаанан сабыылаах буолан хаалан. Эбэтэр бэйэн санааларгар итэҕэйбэккин, куттал, долгуйуу, буруйданыы баар буолан, бу туруктар баар буоланнар, киһи ол онно тиийэн хаалар. Бэйэн өйгөр-санааргар итэҕэйбэккин, ким эрэ эйигин дьаһайа сылдьар, ким эрэ салайа сылдьар, бэйэн баҕарбат олоххунан олоро сылдьар буолаҥҥын сэниэн хамсааһына суох буолан ол иһин киһи табахтыыр. Ол иһин маарыҥҥы ити оруобуна эрдэ эрийэппитим, бу эппитим кыыл таһыма, киһи таһыма уонна таҥара таһыма диэн. Бэһис, төрдүс туруктар киһи таһыма, салгыы таҥара таһыма, кыыл таһыма. Тутулуктартан босхолонор ньымалары вебинар бүтүүтэ үллэстиэҕим, кэпсиэҕим. Манна кэпсиэҕим бастатан туран эн бэйэн арыгыны иһэр буоллаххына, бэйэн табахтыыр буоллаххына, ол олортон хайдах таххар ньымалары этиэҕим уонна эбэтэр эн аттыгар оннук киһи баар буоллаҕына, киниэхэ хайдах көмөлөһөрү этиэҕим. Салгыы, дьэ уонна бэлэхпэр тиийэн кэлэбин. Муус устар үс күнүттэн сыана үрдээбитэ, сыана бэҕэһээҥҥиттэн үөрэххэ киирии, саҥа үөрэххэ киирээччилэргэ 30 тыһыынча буолбута, 50 тыһыынча оннугар, салҕааччыларга 30 тыһыынча оннугар 20 тыһыынча буолбута уонна уһун болдьохтоох тариф, ол аата алтынньы ый 15 күнүгэр дылы, 6 ый устата бэйэҕит дьарыктанаргытыгар бу эрэлгэ туох баар бу турукка киириилэр, бу балары ойбоннору арыйар туох баар оһорор, киһи кутун оһорор уонна ойбоннору арыйар бары ньымалар барыта бааллар. Ол сыаната уонна тус консультациялаах өссө биир тус үлэ мин бу ойбоннору арыйабын, киһи хомойуутун, киһи тапталын арыйабын, киһи кутун сандаардабын, ыраастыыбын. Ол оннук тус үлэлээх уһун болдьохтоох тариф бэҕэһээҥҥиттэн 40 тыһыынча буолбута, 60 тыһыынча оннугар. Уонна бүгүн бу быһа эфиргэ олорор вебинар эрэ кэмигэр бэлэх оҥоробун. Билигин баһаалыста Арина хол арый кнопканы ылабын диэни. Билигин вебинар эрэ кэмигэр бу ылабын диэн кнопканы баттааҥҥыт Эһиги 29 чыһыланан сыананы кулун тутар 29 күнүгэр түһэрэбин бу билигин быһа эфир кэмигэр. Ол аата 30 тыһыынча оннугар, 50 тыһыынча оннугар, 10 тыһыынчанан киирэҕин. Салҕааччылар урук миэхэ үөрэнэ сылдьыбыттар. 30 тыһыынча оннугар, 20 тыһыынча оннугар дии, 5 тыһыынчанан киирэҕин. Уонна уһун болдьохтооххо миигин кытары тус үлэлэһэр өссө тарифка бу 60 тыһыынча оннугар дии, онус чыһылаттан муус устар 10 тыһыынчан 60 тыһыынча буолуоҕа, ол оннугар 30 тыһыынчаҕа киирэҕин. Сыананы бүгүн вебинар кэмигэр арыйабын барытын, чэпчэтэбин. Ити көрөргүт курдук муус устар 10 күнүттэн сыана сөрдүөҕэ уонна итиннэ сотуллубут тарифтары көрөҕүт 70, 58 диэн күһүн саҕалыаҕым эмиэ бу эрэли, эрэл дьарыга өссө күһүн баар буолуоҕа. Ол сыаната күһүн 70-тан 5-тан 8-тан саҕалыаҕым. Тоҕо диэн бу бүүс бүтүннүү киһи олоҕун барытын сааһылыыр, ыраастыыр, арыйар үөрэх буолар. Манна мин туох баар билиибин-көрүүбүн, айылҕаттан айдарыыбын барытын бүүс-бүтүннүү туһанабын. Билигин миэхэ эрэлгэ үөрэммит дьоннору кытары билсиэххит, кинилэр туһаммыттарын бэйэлэрэ дьиҥ эттэринэн, бу этэргэ лимбическэй өйдөрүнэн, чувстволарынан, эмоцияларынан хайдах бэйэлэрин нөҥүө аһардыбыттарын үллэстиэхтэрэ. Ону таһынан өссө бу вебинар кэннигэр эппитим курдук ньымалары биэриэҕим. Билигин ыйытыыларга эппиэттиим. 5 мүнүүтэ биэрэбин. Билигин ким түргэнник быһаарыныы ылына охсоругар. 5 мүнүүтэ. 5 мүнүүтэ иһигэр билигин ыйытыыларга эппиэттиэм. Аха, суруйун ыйытыыларгытын лимбическэй система сабыылаах буоллаҕына арыллыбат да. Манна оннук лимбическэй система оҕо сылдьан сайдыбатах буоллаҕына, кини сайдыбат. Алта сааһыгар баран сайдар. Ол иһин манна кини туохтары аһардыбыт буоллаҕына, ити кэмҥэ шок игин ылбыт, ити кэмҥэ стресс ылбыт, ордук ийэтэ кининэн хат сылдьан арыгылаабыт, табахтаабыт буоллаҕына, били оҕо ийэ иһигэр сылдьан удушье ылар, тыына хаайтарар. Ол отоката бу киһи мэйиитигэр биллэр, инньэ гынан кини ситэ сайдыбатах, бу хомойуох иһин патология буолар. Бу патология буолар, бу патология уларыйан кэлбэт, сайдан кэлбэт. Ол иһин ити холобура көрөҕүт дии, били арыгыһыттар оҕолоро хайдах буолалларын, хайдах патологиялаах буолалларын, табахтыыр дьон оҕото хайдах патологиялаах буоларын билигин эдэр кыргыттар истэр буоллаххытына доруобай, чэгиэн-чэбдик оҕону төрөтүөххүтүн баҕарар буоллаххытына табаххыттан, дьаллыккытыттан тохтоон тоҕо диэн кэлин бэйэҕитигэр эрэ эрэйдээх буолуо бу маннык патологиялаах киһини төрөтөҥҥүт туох олоххо туох дьолун билээри кыһалҕаны киһи бэйэтэ бэйэтигэр оҥостор. Салҕыы эр киһи иһэрэ ол аата өссө оҥоро сытан санаабыт санаалара киирэр да оннук. Төрүөҕүттэн төттөрү төлкөлөөхтүм бар сахалыы. Ол иһин оҕону оҥорорго киһи тапталынан аҕаларга. Манна этиэхпин баҕарабын, холобура, күүһүлээһинтэн төрөөбүт оҕолор эбэтэр мээнэ биир түүн хоонньоһууттан төрөөбүт киһи уопсайынан айыыларга айыылар бу куту бу орто дойдуга тапталынан ыыталлар. Ону киһи таптаабат, киһи арыллыбат. Ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтин кытары үлэлэһэригэр бастатан туран бу эрэлгэ биһиги үлэлэһэбит тапталы арыйарга, бэйэҕэ тапталы арыйарга, киһи бэйэтин ылынарыгар. Бу мин сүрдээх уустук тутуллаах уникальнай аан дойду айыылар муҥутуур айбыт оҕолоро эбиппин диэн. Ол ону өйдөөн киһи ылынара. Оччоҕуна киһи бэйэтигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһар. Киһи бэйэтин алдьатан, этин-сиинин ыарыыга ылларан, киһи бэйэтин араас бу дьаллыктарынан, табаҕынан, арыгынан, наркотигынан солуута суох, туох да чувствота, эмоцията суох халтай хоонньоһуунан киһи бэйэтин бытааннык өлөрөн барбат. Ол туһунан мин үөрэҕим. Киһи эрэлин ойбонун арыйан тапталга тиийиитин туһунан. Онтон тапталга тиийбит киһи. хом санаатын ыытан, бэйэтин айылҕаттан айдарыытын, айар дьоҕурун арыйар. Бүгүн биһиэхэ биһиги диэн ити WhatsApp группалаахпыт, ол онно наһаа үчүгэй холобура Намҥа бааспыкка манна вебинарга кыттыбыта бэйэтин кэпсээбитэ айар дьоҕурун арыйбыт Елизавета наһаа үчүгэйдик хомустаах олох дьүрүлэтэ. Бу айар дьоҕур арыллыыта. Киһи муҥутуур сайдыыта бу киһи неокортекса, киһи киһи буолан сандаарыыта бу ити мэйиитэ неокортекс сайдыыта буолар. Кинини сайыннарыы буолар. Сөп. Эр киһи иһэр улаата өссө оҥоро сытан санаабыт санаалара киирэр. Оннук ол иһин эр киһи оҕону оҥоруон иннинэ арыгы испэккэ эрэ оҥороругар. Эһиги доруобай оҕону үөскэтиэххитин, чэгиэн-чэбдик оҕону төрөтүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, арыгы буллаҕына киһи этиттэн-сииниттэн сүрдээх өр тахтар, сонно тута тахсыбат. Кырата 2 ыйы быһа сылдьар. Ол иһин киһи оҕону оҥоруон иннинэ, оҕо диэн оттон этэргэ дылы ол эн маһынан оҕус оҥорорун дуу, массыынаны эрэмиэннүүрүн дуу буолбатах буоллаҕа дии. Киһи эппиэтинэс ылар. Бу киһи бу оҕо төрөөн, онтон кини сыалай олоҕу олоруоҕа дии. Ол иһин ол онно киһи эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан хас-хас үөрэх баарый бутулуннум эрэл диэн эрэ бар. Биир эрэ үөрэх бар. Оттон выносливость ол эбэтэр дисциплина диэни хайдах бэйэбэр баар оҥоробунуй? Выносливость дисциплина диэн киһи күнү, дьылы уонна сэниэни таба аттарыыта. Эмиэ киһи бэйэтин билэн. Бу үөрэххэ баар буолар. Сыалай биир күн бу күнү-дьылы аттарыыга олунна аныахпыт. Үөрэххэ нэдиэлэ аайы биирдии уруок арыллар. Ону таһынан салҕыы ыам ыйыгар баар буолуоҕа субуоталарга күнү-дьылы аттарыы, үбү-харчыны ол үбү-харчыны уйулҕа өттүнэн уйуу туһунан баар буолуоҕа. Хайдах киһи үбүн-харчытын үксэтэрин туһунан. Салҕыы баар буолуоҕа киһи сэниэни хайдах бэйэтигэр хамсатарын, хайдах киһи сэниэни хантан хомунарын, ол туһунан дьарык. Бу дьарыктар аҥардас билии эрэ буолбатах, бу билигин вебинарга мин билии эрэ биэрэ олоробун, дьарыктаабаккабын эрэ. Онтон эрэлгэ буола барыта дьарыктар хас биирдии дьарык эһиги эккит-сииҥҥит бу түөрт ити маарыан эппит өйбүтүнэн, мэйии өйүнэн, кут өйүнэн, эт-сиин өйүнэн уонна дьалыҥ өйүнэн бүүс-бүтүннэринэн барытын хамсатыахпыт. Барыта киһи билэрин хамсаннаҕына эрэ киһи дьиҥ билиитэ буолар. Хамсана иликкинэ кини эн билииҥ буола илик. Кини просто неокортекскар эрэ олорор. Онтон эппитим курдук автоматика ол аата кыыл өйбүтүгэр түһүөхтээх, түгэх өйбүтүгэр түһүөхтээх, рептильнай өйбүтүгэр түһүөхтээх. Оччоҕуна киһи привычкалара үөрүйэхтэрэ буолар. Эн онтукаҕын холобура массыына ыытар курдук дии. Массыынаны бастаан ыытаргар эн хайыыгыный? Дьэ көрүү-истии, куттаныы олох барытыттан дух-дах дии барыахча барбаккын олох куттана сылдьаҕын бат онтон кэлин хаста даҕаны хатыламмыт киһи бу кыыл өйүгэр рептильный мозг диэммитигэр түһэн ол оннук түстэҕинэ киһи уже холкутук кэпсэтэ-кэпсэтэ телефонунан дии өссө олорон эрэ оҕоҕун кытары кэпсэтиэн музыка холбуоҕун телефонунан кэпсэтиэн иннигин-кэннигин көрүөн өссө кимиэхэ эрэ далбаатыан Батта киһи этэ-сиинэ уоскуйар автоматикаҕа кубулуйар. Ол туһунан үөрэх. Ыалдьар киһи бэйэтэ үөрэнэр дуо или же аттыгар баар киһи үөрэниэн наада дуу? Аттыгар баар киһи үөрэниэн наада. Тоҕо диэн эйгэ уларыйыыта доруобай киһиттэн саҕаланар. Эйгэ уларыйыыта доруобай киһиттэн саҕаланар уонна доруобай киһи бу ыалдьар киһини тирэхтээн биэрэр. Тирэхтээн, өйөөн биэрэр. Холобура, көнө суолга сылдьан или сайда сатыы сылдьан сүрэҕэлдьээтим, сылайан хаалбытый. Ити мааран эппитим дии, мэйиибит өйүгэр лимбическэй өйбүтүгэр сүрэҕэлдьээһин диэн олонно сылдьар. Ол аата сүрэҕэлдьээһин диэн буолбатах, бу кэмҥэ эн бэйэҕин сэниэҕин харыстаннын. Бу кэмҥэ эн бэйэҥ сэниэҕин харыстаннын. Кулун тутар ый ааспыта дии, оннук кулун тутар ый ааспыта, ол иһин мин бэлэх диибин. Сыананы кулун тутар 29 күнүгэр түһэрэбин, төттөрү илдьэбин, бүгүн вебинар эрэ кэмигэр. Мин саҥа киирбитим, билигин ыллахпына хаһы төлүүбүнүй, билигин 5000-ҕа киирбитим. Саҥа киирбит буоллаххына бүттэ. Киирдин. Сайын лааҕыр үлэлэтэҕит дуо? Бу туһунан этиэхпин баҕарабын суох. Быйыл лааҕыр үлэлэппэппин. Инньэ диэн былааннар бааллара, элбэх киһиэхэ улуустарынан сылдьаммын эппитим, сайын лааҕыр үлэлэтиэҕим диэн, ол эрээри быһаарыныы ылынным. Бу сайын лааҕырга бириэмэбин, күммүн-дьылбын анаабаппын. Бырааппыт тутулуктаах оонньууга киирэн баран сатаан тахсыбакка сылдьар, онно хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Салгыы истээрим, бүтэһигэр дылы вебинар бүтэһигэр биэриэҕим ньымалары. Стресстэн хайдах тахсыахха сөбүй? Ньымалары эмиэ биэриэҕим, стресстэн тахсыы манна сонуну тута эттэхпинэ, турукка киириилэригэр. Киһи бэйэтин кутун кытары үлэлии илигинэ, сатаан кыһалҕа суох буолбат. Эрэл дьарык киһи кутун кытары үлэлиир дьарык. Этин-сиинин, кутун, өйүн барытын, үс өйдөбүлү барытын этин. Салгыы слайданы уларытыаххайын. Маны ыллахпына туохха үөрэнэбиний? Дьэ бүүс бүтүннүү олоххо барытыгар үөрэнэбит. Киһи кута диэн киһи кутун хайдах ыраастанарыгар үөрэнэбит. Хайдах киһи олоххо тирэхтээх буоларыгар үөрэтэбит. Ханнык чувстволары бэйэбитигэр уйарга үөрэтэбит. Эппитим курдук күнү-дьылы аттарарга, сэниэни хамсатарга, киһи доруобай буоларыгар, үбү-харчыны аттарарга уонна уйулҕа өттүнэн уйарга, ону таһынан өссө киһи манна үөрэнэр бастатан туран эн эккин-сииҥҥин иһиллэнэргэ. Бэйэн хааччахтаргын буларга. Ханнык хааччахтарым бу миэхэ олорон хаалбыт лимбическэй өйбөр уонна неокортекспар олорон хаалбыт хааччахтарым ханнык бу чувстволарбын, мин астыныыбын, мин тапталбын, мин кырдьыкпын, мин эрэлбин туох хааччахтыы ханныктар бу ойбоннорбун саба сылдьаллары уонна олору мин хайдах ыраастыыбын диэн киһи билигин атын киһиэхэ сөрөнөн атын киһиэхэ атын киһини ийэ оҥостон атын киһини сосуһан киниэхэ состорон буолбакка эрэ билигин эппиэтинэһи киһи бэйэтин олоҕор эппиэтинэһи бэйэтигэр ылынан киһи бэйэтин кутун эппиэтинэһин бэйэтигэр ылынан бэйэтин бэйэтэ били Мюнхгаузен курдук дии хостуур бэйэтин тупсарар кэмэ кэллэ онно ол оннук ньымалары барытын биэрэбит. Эһи бу вебинары хаҥаттан көрбүт буоллаххытына мин бу иннинэ хайдах этибиний уонна хайдах ол ньымалары барытын туттаммын бэйэбин Мюнхгаузен курдук таһаарбыппын билигин ол ньымаларбын бүүс бүтүннүү барытын үллэстэбин уонна этэргэ дылы ааспыт киһи быдан билэбин эһиги хайдах салгыы тугу ааһыаххытын. Эн холобура оскуолаҕа бардаххына эйиигин ааҕар, суоттуур учуутал эйиигин үөрэтэр батта. Кини быдан тириэрдэр дии. Ол оннук курдук. Бэйэтэ олоҕунан сатаабыт киһи быдан өйдөнөр гына тириэрдиэҕэ. Салҕыы манна үөрэххэ киирииргэ бу вебинар эрэ кэмигэр эппитим курдук чэпчэтии манна үөрэххэ киириигэ хас да баан нөҥүө рассрочканы туһаныаххын сөп. Холобура, Тинькофф баан нөҥүө ыйдааҕы төлөбүрэ биир эрэ тыһыынча солкуобай буолар. Эн 10 ыйга киирдэххинэ биир эрэ тыһыынча солкуобай төлүүгүн. Эбэтэр всегда диэн сыһыарыы нөҥүө түөрт бааҥҥа сайаапка көрүллэр. Холобура, билигин хаччын суох буоллаҕына ити түөрт баанынан сайаапкалар көрүллэр. Хоум-кредит баан, МТС баан, Совкомбанк, өссө биир ити ханнык эрэ бааныҥ этэ. Бу түгэҥҥэ холобура эн алта ыйга ылар буоллаххына төлөбүрүн баара-суоҕа 1007 мөһө 66 эрэ Уонна бүүс бүтүннүү олоҕун кыһалҕаларын барытын быһаарыаҕын. Эбэтэр киирии арас варианнар эмиэ бу көрдөрөрүм курдук 10 ыйга 1099 солкуобайдан өссө киириэххэ сөп. Эбэтэр эн кредитнэй историян соччото суох буоллаҕына хайа да баан эйиэхэ сөбүлэҥин биэрбэтэҕинэ мин бэйэм эйиэхэ салҕыы слайда бэйэм эйиэхэ өлүүлээн төлүүргэ кыах биэрэбин. Эн бэйэн маннык өлүүлээн төлүүргэ мин түөрт төлөбүргэ тиийэ ити киирэн сайтка өссө үчүгэйдик көрөөрүн бу билигин бүүс бүтүннүү барытын эппэппин ол эрээри хас биирдии киһи туох даҕаны эбии бырыһыана суох бу бааннар эйиэхэ рассрочканы көҥүллээбэтэхтэринэ мин бэйэм иэс эйигин үөрэтэбин дьарыктыыбын. Өссө икки ыйытыыга эппиэттиим. Уһун болдьохтоох үөрэх билигин 30 тыһыынча дуо? Оннук 30 тыһыынча. Билигин уһун болдьохтоох тарыыбынан эн холобура бастакы төлөбүрэ билигин бүгүн киирэргэр 5 тыһыынчаны төлөөҥҥүн киириэххин сөп. Оччоҕуна алтынньы 15 күнүгэр дылы туттаҕын бүүс-бүтүннүү үөрэҕи уонна биир тус үлэни миигин кытары оҥороҕун. Кут ыраастыырга, ити ойбону ыраастыырга мин көмөлөһөбүн. Мин 2 чаастаах тус үлэ буолар. Тус үлэ онлайн видеозвонок нөҥүө барар. Бу билигин миигин истэ олороргут курдук. Куттарым сабыылааҕын хайдах билэбин? Куттарым сабыылааҕын билэҕин дьаллыктарына, кыһалҕаларгына. Эйиэхэ дьаллыктар баар буоллахтарына, ону таһынан бэйэҥ искэр туох эрэ биикэм астыннарбат, бэйэҥ астыммат олоххунан олороҕун, мунан хаалбыт курдуккун, сэниэн тиийбэт, биикэм аат харата эрэ сылдьаҕын, кимниин да көрсүөххүн, кэпсэтиэххин баҕарбаккын, ким эмэтэ хайа даҕаны кыраттан даҕаны кыйахана сылдьаҕын, олохтон астыныын суох, күн аайы «Айой, эмиэ турабын дуо, эмиэ үлэлии барабын дуо» диэн ити курдук киһи астыммат буоллаҕына, бу кутун сабыылаах илдьэр. Эн нэдиэлэ бүтэһигэр пивкалыахха диигин пивка саайар буоллаххына, табахтыыр буоллаххына, араас ити оонньууларга игин үлүһүйэ дьабыка маарын эппитим курдук ити көрдөрбүтүм вебинар хаҕылындыгар ханнык тутулуктар баалларый, холобура, эбэтэр наһаа аска түһэн хаалбыт буоллахха аһары аһааһын, эбэтэр аһары үлэҕэ охтуу, манна аһары деньги эбэтэр наар көҕүйэ сылдьар буоллаххына, этэргэ ыла хамсыыры барытын кытары хоонньоһуоххун баҕарар буоллаххына, кут сабыылаах. Кут эчэйбитин көрдөрөр. Табах быраҕа сатыыр чугас киһигэр хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Олохпутугар олохтоохтук быраҕарын курдук. Олохтоохтук быраҕарга бу эрэлгэ киирэр. Киһи олохтоохтук быраҕарыгар дьарыктанан эрэ быраҕар кыахтаах. 10 тыһыынчаны ылбытым эбии алтайдааҕы хайдах ылабыный? Бэйэн телефонун нүөмэрин суруй Людмила, көмөлөһөөччүм эйиэхэ тахсыаҕа. Ийэтэ суох улааппыт киһи бэйэтэ эрэ элбэх комплекс баара буолуо да, таптал баарын суоҕун хайдах билэбин? Оннук. Ийэтэ суох улааппыт киһи комплекса наһаа элбэх. Хом санааттан саҕалаан иэс киирэ-киирэ үөрэнэбит да, оттон улахан киһи талар. Эн неокортексын талар. Киһи неокортекса, киһи мэйиитэ куруук талар. Улахан киһи олоххо талыы. Ол аата эн талаҕын, эн билигин иэс киирэҥҥин үөрэнэр. Мин эйиэхэ оннук кыах биэрэбин. Ол кыаҕы эн туһанаҕын эбэтэр туһаммаккын түгэни мүччү тутан кэбиһэҕин. Этэбин, түгэн уонна кэм хаһан даҕаны эргиллибэттэр. Киһи түгэни мүччү түһэн кэбистэҕинэ, онтон кэлин кэмсинии тиийэн кэлэр. Үөрэх онлайн да үөрэх онлайн, үөрэх онлайн телеграм-канал нөҥүө барар. Эппитим курдук нэдиэлэҕэ биир үөрэх таххар, онтон понедельник аайы биир үөрэх таххар, средаҕа дьиэтээҕи үлэлэри бииргэ олорон оҥоруу буолар, бу маннык быһа эфиринэн барытын бүүс-бүтүннүү эмиэ быһааран кэпсээн биэрэбин. Четверга викторина буолар, төһө үөрэҕи өйдөөбүккүтүгэр бу бүгүҥҥү үөрэҕи курдук эмиэ холобура викторина ыытыаҕым да, ханнык үс киһиэхэ өйдөр баалларый диэн диһэр, эбэтэр киһи хас ойбоннооҕуй, ханнык ойбоннордооҕуй диэн уолалары хайыыбын, холобура дии. Итинник курдук викториналар баар буолуохтара, хамсаныыга сорудахтар баар буолуохтара, челленджтэр баар буолуохтара. Хас биирдии биһи билиибитин барытын хамсанан бигэргэтиэхпит. Ону таһынан турукка киирии, түөрт турукка киирии баар буолуоҕа, ыраастаныы, оһорунуу баар буолуоҕа, тирэхтэнии бу урук миэхэ үөрэнэ сылдьыбыттарга этэбин, уратыта диэн тугуй диэн, манна сүрдээх элбэх ыраастаныы, оһорунуу ньымаларын биэриэҕим. Сөп, бу турукка кииригэр курдук киһи бэйэтэ бэйэтин кытары наушник кэтэн баран, бэйэтин кутун кытары, бэйэтин бу лимбическэй өйүн, киһи бэйэтин кыыл өйүн кытары, кэтэх өйүн, түгэх өйүн кытары үлэлэһэригэр ол оннук ньымалары биэриэҕим. Ол аата билигин төһөнү төлүүбүт миэхэ иһиллибэтэ, билигин Халҕыы барыаххайын сөп, бириэмэ барбат гына маннык гыныаххайын. Ким билигин 3 күҥҥэ мин сыананы тоҥоробун. Ким оннук заморозить гынар. Телефоннаргыт нүөмэрин суруйун дии. Салгыы барыаххайын. Билигин ылабын диэни ылан кэбис. Бүттүбүт. Түгэн бүттэ. Ким успейдаабыт успейдыр. Салгыы барыаххайын. Аныгыскы слайданы холбуоххайын. Дьэрэ, бэйэлэрин эрэллэрин арыйбыт дьоннор. Билсэн кэбиһин, Алексеева Акулина Николаевна 62 саастаах Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар санэпиднадзор эпидемиолога. Кини эрэл үөрэххэ үөрэнэ кэлэригэр проблемы с сыном было, өйдөспөт буолбуппут, бэйэ-бэйэбитин истиспэт этибит диир, бэйэ-бэйэлэрин истиспэт эбиттэр. Онтон дьэ ол кэнниттэн билигин үөрэҕи ааспытын кэннэ оҕом эмиэ күҥҥэ сылдьыбыта, элбэҕи билбит этэ, махтаммыта. Миэхэ билигин сыһыана үчүгэй, этэҥҥэбит, үлэ булунна, дьиэтигэр барыта этэҥҥэ. Дьэрэ, Акулинаны кытары. Акулина Николаевна, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн барыгытыгар. Аха. Аха. Хантан олороҕун бэйэҕин билиһиннэр. Күн тыгыйы кытты Мин Майаҕа олоробун, Мэҥэ Хаҥаласка. Бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин. Манна олорбутум уже 39 Аха. Билигин бириэмэбитин кыратык таба туттуохха, үөрэххэ үөрэх туһунан бэйэҥ санааҕын үллэһин дии. Үөрэҕи буллаҕына мин бастаан аан бастаан Өссө күн Тыгыйыгы Наташа Лопатина эрдэҕиттэн билэбин, онтон Күн Боотуровна, онтон билигин Күн Тыгыйык. Мин кини үөрэҕэр индивидуальнайга сылдьыбаккабын уопсайга онлайн үөрэммитим. Онно кэлбитигэр эмиэ киирэммин өссө төгүл үөрэммитим. Уонна буоллаҕына ити эппитим курдук оҕобун кытта оҕолор туохтара атын буоллар дии билиилэрэ, көрүүлэрэ дьону хайыыллара ол иһин ону кыайан сөп түбэспэккэбин оттон оҕобун кытта кыратык бэйэбитин хайааммыт өйдөспөккөбүт күн тыгыйка мин бэйэм индивидуальнайга сылдьыбытым уонна оҕобун эмиэ һырыт диэппэр ылынан сылдьан үчүгэй баайытык барытын кэпсэтэн, арыллан онон олох махталым күн тыгыйыкка олох наһаа үчүгэй астынабын. Ылынабын. Олох өйдүүбүн, хайдах курдук үлэ барбытын. Үлэлэһэрбитигэр биир соһуйбутун диэн хом санаам суох диир этин дии. Онно хом санааҕын булан ылаҥҥын. Аха. Хом санаам олох уох диэбитим. Мин потому что ийэҕэ аҕаҕа улааппытым уонна биэс оҕоттон хаамай кыралара этим. Ол иһин мин саныахпар олох хайдах эрэ чисто барыта үчүгэй баай курдук этэ. Олох ийэбэр хом санаам уох дии санаабытым. Онтугум, оказывается, күн тыгыйтын үөрэнэн үлэлэһэн киирэн барбыппар доҕоор олох баар аҕай эбит. Олох манан сылдьар эбит. Хомуох курдук. Ону дьэ үчүгэй баайтык үлэлэһэн кэпсэтэн киирэн барбыппытыгар олох мантан хонностон таххыбыта дии да. Таххыбыт курдук буолбута үһү. Уонна олох тугум барыта кэҥээн хаалбыта. Уонна буоллаҕына олох кыра даҕанээбитин көрбүтүм. Дойдубар тиийэ сылдьыбытым. Кып-кыра киһи олох түргэн да тархан олох дьиэбэр киирэн баран хаҥас диэки барбыппын иһин барытын көрбүтүм дии. Наһаа үчүгэй да олох вообще. Онтон таххан сиэттиһэн тахсыбытым ийэм олорор эбит, олох олох барыта күп-күөх олох оннук көрбүтүм. Уонна наһаа астыммытым, олох чэпчээн хаалбытым, олох просто олох а так ол иннинэ вообще мин олох э, олох э, олох вообще олох тугум суох дии хом санаам олох суох дии дьэрэтим. Онтум оказывается баар эбит. Ону була холобура Уонна дьэ киһиэхэ барытыгар ол баар хом санааҕын ыыппытын кэннэ хайдах турук тиийэн кэлбитэй? Ой, суох иһиллибэт. Хом санааҕын ыыппытын кэннэ хайдах турук кэлбитэй? Бэйэҕин хайдах чувствуйдаабыккыный? Оттон хом санаабын ыыппытым кэннэ олох үчүгэй баайы турук кэлбитэ, олох ыраастанан хаалбыт курдук кэҥээн хаалбытым, олох аас олох били тыынарым кытта кэҥээбитэ дии. Мин билэбин, билэ астмалааххын батта. Олох тыынарым астмалаахпын, ону мантан олох бүтүннүү төлөрүн олох мантан бүтүннүү олох кэҥээн хаалбыта барыта олох наһаа үчүгэй буолбута олох манна үчүгэй буола иэйии киирбитэ. Билигин астман олох наһаа үчүгэй этэ. Билигин астмаҥ хайдаҕый? Билигин астмам наһаа урукку наһаа урукку курдук буолбатах, но ничего, бу быйыл кыһын наһаа тымныы кыһыны этэҥҥэ туораатым. Оннук. Үчүгэй, наһаа үчүгэй Аха. аа. Аха. Аһаа. Уонна дьэ хаамай үчүгэйэ диэн бу Онтон оҕом ылына хаама үчүгэй уол этэ дии. Бэйэтэ эппиппэр бастаан олох хайдах эрэ ылына уоҕа дии санаабытым. Онтон киһим былаана арай ылынан күн тыгыйыкка киирэн үчүгэй баайытык өр баҕай үлэлэһэн олох астынан аайы тахсыбыта дии. Олох көтүөм кынатым эрэ суох диэбитэ диэбит да. Уонна олох миэхэ махтаммыта олох наһаа үчүгэй олох кэҥээтим аҕай диэбитэ. Онон наһаа астыммытым, олох үчүгэй баайы турук киирбитэ эмиэ. Онон онтон ол иннинэ буолланна оказывается вообще ритм жизни им вообще олох иккими кини атын баҕайы. Били билиҥҥи эдэр оҕолор хайдах наһаа бытааннарбат да. Миэнэ буолла түргэн баҕайы, ол иһин буолла били сөпсөспөккөбүт буолланы били араһааны боппуруостар күөдьүйэ Ол буоллаҕына үчүгэй баайдык саас сааһынан олох буран биэрбитэ. Күн тыгыйык онон наһаа улахан махталлаахпын. Оҕом буолан онтон куоракка киирэн кэргэннээх этэ, кэргэннээх оҕолоох уонна үлэтэ улахан суох этэ, билигин НБК киирэн үлэлиир. Онон эмиэ олох махталым олох Оннук суола арыллан, сыһыана Суола олохтуур арыллан. буолан, Да. кэпсэтэр, Уонна буолан бэйэтигэр эрэллээх буолан. Биири этиэхпин баҕарабын, ол син ийэлэр, аҕалар хаһан баҕарар оҕолорбутун кыра оҕо курдук көрөбүт диэбит да, кинилэр биһиэхэ наар кыра оҕо курдуктар онно натаа ким күн тыгыы кэппитэ просто ыытан кэбис оҕоон диэбитэ, ыытан кэбис бэйэҕиттэн спокойно оччоҕуна бэйэтэ оннун булуо диэбитэ. Ол иһин хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык ол хайааммын истэммин ыытан кэбиһэммин оҕом уже бэйэтин уолун ту-ту-ту буллаҕа дии. Оннук. Вот да. Бэйэтэ бэйэтиттэн Отпустить астынар. надо. Биикэм сиэтэ, Тута биикэм сылдьыбаккын. тута сылдьыбакка хааччахтыы хаайа. Тута сылдьыбакка, бэйэҥ киэҥин наар хоҥнуу сылдьыбакка, онтон Оннук. ону истибэтэҕинэ кыыһыра, хомойо сылдьыбакка, просто ыытан кэбиһиэххэ наада эбит оҕону. Оннук бэйэн эрэ көрүүгүнэн буолбакка, оҕо бэйэтэ эмиэ өйдөөх, бэйэтэ эмиэ олоххо ис кырдьыктаах, кини эмиэ отукатын олоххо киллэриэн, реализуйдуон баҕарар. Оннук. Махтал, Акулина, үллэстибиккэр. Оннук эйиэхэ эмиэ махтал, наһаа үчүгэй истэбин аҕай, көрөбүн аҕай уонна кыргыттарга манна баар дьоҥҥо участниктарга барыларыгар ситиһиини, үөрэ-көтө сылдьын, олохпут наһаа кылгас, ону олох олох дьолун барытын билин. Махтал. Оннук, оннук. Махталларым барыга. Киһи дьиҥэ сүрдээх кэбирэх. Дьэрэ билигин иккис кыттааччыбын. Холбоон слайданы көрүөххэйин бастатан туран иккиспин дьэ бэйэлэрин эрэллэрин арыйбыт Седалищева Надежда Альбертовна 38 саастаах Дьокуускай куораттан инвалид оҕотун көрөн олорор. Үөрэххэ кэлэригэр точка А ыһыллан хаалбытым, дьоҥҥо ордоотуу сылдьар этим, куруук үчүгэй буола сатыыр эбиппин, синдром отличника күүскэ олорбут киһитэбин. Быһатын тирэҕим суох, бэйэбэр эрэммэт этим, саарбахтыыр этим, дьоҥҥо эрэммэт буолан хаалбытым, бэл кэргэммэр. Атаҕастанааччы да оруолугар киирэ-тахса сылдьыбыппын. Бу үөрэххэ биһиги оруоллар игин тустарынан үөрэтиэхпит сөп. Ханнык оруоллар туохтар баалларын. Дьонно точка быбыт сыалым диэн мин хайдах киһибиний, тоҕо тыл-тылга дьону кытта сатаан киирсибэт буолан хаалабыный, бэйэбин билээри. Үөрэх кэннэ били хатыылаах ааны арыйбыт курдук барыта дьэҥкэтик көстөн кэллэ, наһаа үөрдүм, астынным, манньыйдым, хааччахтарбын аччатан эрэбин, үлэ билигин да барар, бэйэм бэйэбиттэн соһуйбут да түгэннэрим бааллар, удьуор иитии баарын чахчы биллим, оннук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэрин. Саамай бэлиэтээбитим кэргэним сыһыана тосту уларыйбыта, бэйэбин биллим, ситиһии бөҕө кэлбитэ кэлэр, барыта санаа хоту буолан иһэрэ астык дьэ эрэ. Надеждананна истиэххэйин. Үтүө киэһэнэн. Дьэ. Аа, ол бастаан киирэрбэр ыһыллан хаалбытым олох. Били синдром отличника баар буолан, дьонтон наар хайҕабыл көрдүүр буолан хааллам эбиккин. Били ис дьиҥмин билбэт буоллаҕым дии бастаан. Ол иһин хайҕабыл көрдүүбүн, онно дьиэҕэ олорор киһиэхэ хайҕабыл суох буолар, дьиэҕэ олорор киһи буоллаҕым диибин. Ол иһин буоллаҕына бэйэбэр бүк түһэн киирэн барбытым олох. Уонна ол чугас дьоммор олох ордооту сылдьар буола хаалбытым. Онно ол толкуйдаатаҕым дьэ тоҕо манныгы маннык буолуохтаах диэммин. Тас тирэх көдьүү сылдьаҕын. Аһаа, та наар тас тас күрэххэ охтоһортоҕум дии. Бэйэбин билбэппин буолла хайдахпын. Наһаа үчүгэйбин диһэртэҕим дии. Синдром аттыктаах буоламмын наһаа үчүгэй киһибин аны миигин тоҕо ким да хайҕаабатый диэммин ол хайҕабыл көрдөө да көрдөө буолар эбиппин ол тас эйгэҕэ охтоммут. Оттон ити Инстаграмҥа көрөммүн киирбитим. Аан бастаан бэйэм үөрэммитим дии. Бастакы уруоктарбын наһаа ынырыктык ыарырҕаппытым олох. Олох утуйан хаалар этим. Онно икки нэдиэлэни быһа утуйбутум баҕалаах. Ылыммакка утарылаһыы. Ылыммаккабын утарылаһас да утарылас буолабын. Эс мин маннык буолбатахпын дии хабан иһэбин уонна иһин биир өсөһүн кэлэммин арыйа туробун. Ол гынаммын арыйан арыйаммын бэйэбин үөрэттэҕим дии. Үөрэтэн бараммын били минустаргын уонна плюстаргын суруйаҕын дии. Онно көрбүппэр оо дьэ мин олох итик чахчы үчүгэй киһи эбиппин диэммин тирэхтэнэммин хайаатым. Ол гынаммын үөрэхпин Күүстээх өрүттэргин. Аһаа, күүстээх өрүттэрбин. Ылынар уонна ылыммат иккэрдинэн ол буолбута бастакы үөрэҕим. Онтон буллаҕына ол үөрэх бүппүтүн кэннэ иккис үөрэх саҕана аргаммытыгар ийэбэр кэпсээтим Саргылаанаҕа. Аһаа, маннык үөрэх баар, ону мин үөрэнэн иһэммин өйдөөтүм да өйдөөбөтүм да бэйэм да билбэккэ олоробун, иккиэн киирэн үөрэниэх диэммин. Онно ол ийэбинээн үөрэнэммит, ырыдайбар ытаммыт, наһаа үчүгэй үөрэнэн бүтэрбиппит. Ис дьиҥмин билбитим, алдьархай үчүгэй киһиппин дьиҥинэ. Бэйэбэр бэйэбэр тирэҕим баар бу бэйэбэр. Бу уонна буоллаҕына ити бастакы үөрэҕим кэнниттэн 2 ый буолбута дуу, 1 ый кэннэ дуу, кэргэним сразу замечайдаабыта. Олох туску уларыйдын тугу эрэ гына сылдьаҕын диэн. Аны мин буоллаҕына өйдөөбөт диэммин психологтар диибин буолла. Күн тыгыйык иһин диэни билбэт буолла. Наар айаҥҥа сылдьа тууту көрбүт. Аны ол күн психологка үөрэнэ сылдьабын диэн. Онтон ол ийэбинээн үөрэнэ сылдьаммын күн тыгыйык диэн маннык психолог баар сахалыы үөрэтэр онно үөрэммитим диэбин. Аны ол күн тыгыйыкка улахан махталла тиэрдиэх ханаада диэбитэ. Ылынабын дьэ. Вот. Онно улахан махталла тиэрдиэх хайын диэбитэ кырдьык. Эн олох урут атын киһи киэбин кэтэһэрдьик курдуккун диир. Дьиҥэ буллаама олох атын киһи биккин диэн соһуйбута. Онтон буллаҕына ол уларыйбыппын өссө туохха билбитим. Сайын аайы сайылыкка ол Аммабар таххабын дии. Онно тахсыбытым булла дьон бары миигин көрдөхтөрүнэ үөр-дүбүөр буолаллар. Аа, ону көрөммүн астыным дьэ кырдьык астык киһиппин диэммин. Бу мин бу бу миэнэ эбит диэн, мин кырдьык күн эбиппин диэммин астынаммын. Энергетикан кутун барыта уларыйан. Уларыйар ол били кэпсэтэр дьоннору миигин уже маннык аччаан киһи барбыттара. Били бэйэҥ курдук дьоннору уже көрсөр буолан хаалаҕын дии. Оннук. Наһаа дьикти. Олус олус ордук тугас тыммыккыный? Туох Турукка турукка киирэни олох бириҥээҥи дьиристэбин. Аа турукка дьон дьоннору иһитинэрэбин бэйэм кытта сытыараммын. Үчүгэй баайы. Көтөбүн я хайалар үрдүлэринэн көтө-көтө сылдьабын диэн. Ааха, киһи кутун ыраастыыр, киһи кутун. Аһаа, үчүгэй баайы. Уонна ситиһиилэри эттэхпинэ, ситиһии кырдьык кэлбитэ, мин олох соһуйуохпар диэри кэлбитэ. Оказывается, буоллаҕына мин бэйэбин хайыы дьыыппын, хааччахтыы дьыыппын куттал баар эбит, сатаныа суоҕа диэн. Оказывается, буоллаҕына санаабыт санаан били бэйэн ис туруккар, ис дьиҥҥэр сылдьар буоллаххына, баҕарбытым барыта кэлэн иһэр буолла. Ону мин была урут бэйэм хайыы дьыыппын диибинэ. Ол үөрэнэн Саба. бараммыт аһаа саба сылдьыбыппыт дьиҥинэ барыта кыаллар эбит. Ол үөрэнэн бараммыт быйыл хаһан да барбатахпытын икки дойдуну көрөн кэлбиппит ол былырыын сүүрбэккэ сыллаахха кэргэмминээн. Аһаа, ону этэбин ээ, мин былааныны баҕарарбын эппэт эбиппин хаамай. Туга кыһыыта ол баар дии, киһим кыаллар былааны мин бэйэм эппэт эбиппин. Аһаҕастык. Мин Саҥа баҕарабын диэн. таһаараҥҥын. Аһаа, саҥа Наар таһаараммын табыллыбат өттүн сонно көрө сылдьаҕын, табыллар өттүн буолбакка. Табыллыбат өттүн көрөбүн уонна ол ол иһин кэпсээбэппин даҕаны буоллаах, иһин табыллыбат диэммин. Бэйэм бэйэбэр онно хатанан, хатанан баран сырыттаҕым дии, ааммын хатаан бараммын. Онтон арыйан бараммын инник билигин уже кэргэммэр этэбин, мин онно барыахпын баҕарабын, итиннэ кэлиэхпин баҕарабын, дьиҥинэн ол барыта кыаллар эбит. Оннук. Уонна кэргэним били бэйэн уларыйдаххына тулан эмиэ эргийэ уларыйан хаалар дии. Ол иһин кэргэним эмиэ уларыйан билигин ситиһии бөҕөннөн үлэ бөҕөтүн үлэлии сылдьар тохтоло Атыы-кутуу бөҕө буолла. Дьэ, Вот. вот. Дьэ, ситиһии кэлэн аан арыллан туох барыта Табылла турара ити кэллэ. Аһа. Аһа, дьэ. Уонна хаамай интэриэһиргээн киирбитим туох диэнэ. Били бэйэм ыаллаах дьоммун оҕолорбун хата иитиэхпинэ диэн. Иитии туһунан үөрэх наһаа үчүгэйдэ. Ол ону биһирээбитим. Онтуйдарбын туттабын билигин оҕолорбор. Сыыһаны алҕаһы оҕолору хааччахха киллэрэн кэбиспэт гына. Аһа, ол ол наһаа үчүгэйдэ. Ону арыйан көрөбүн ээ. Туһалаах. Оннук көҥүл бэйэлэригэр эрэллээх оҕолору иитэн таһаарарга. Аһа, оннук. Барыгытыгар ситиһиини, үчүгэй баатык үөрэнээрин, кэмсиниэххит суох. Оннук. Махтал. Үллэстибиккэр. Дьэ, уонна салгыы эмиэ вебинарбытын саҕалыаххайын, Марын эппитин курдук ньымаларбытыгар киирэбит. Биһиги хас биирдии киһи үс өйтөн, куттан, эттэн-сиинтэн турабыт. Батта бары хас биирдии киһи сүрүн үс сүрүн тирэхтээхпит киһи буоларбыт быһыытынан дии. Арыгы тутулугуттан босхолонор ньымалар диэн. Мин киһи уйулҕата, киһи мэйиитэ, киһи уйулҕата барыта сааһыланыыны өйдүүр. Ол иһин сааһыланарга бу Аһа, арыгы тутулугуттан босхолонор ньымалар сөп. Өй өттүгэр ылан көрдөхпүтүнэ, биһиги өйбүтүнэн, тоҥ өйбүтүнэн ылан көрдөхпүтүнэ, киһи бастатан туран билиэхтээх. Салгыы ол билэн баран толкуйдуохтаах. Толкуйдаан, ааҕан, былааннаан, дорҕоонноохтук саҥаран кэпсэтэн киһи өйө саҥарыыны кэпсэтиини эппитин курдук ити лимбическэй өйбүт ол онно хайыыр уонна ити неокортекспыт ол аата тоҥ өйбүт диэн неокортексы олох сайыннарыахха наада ол онно сайыннарарга киһи саҥаны билэн-көрөн былааннаабыты Календарга бэлиэтэнэн иһии, ситиһиини бигэргэтии уонна куруук соруктаах сылдьыы. Киһи өйө кыһалҕанан аһылыктанар. Ол аата тугуй диэн кыһалҕанан аһылыктанар диэн дьиҥинэ айылҕаҕа, олоххо ылан көрдөххө кыһалҕаны киһи сорук оҥордоҕуна киһи кыһалҕаны проблема курдук көрбөккө, киһи кинини нууччалыы эттэххэ задача курдук көрдөххө, сорук оҥоһуннаххына, кини кыһалҕа буолан бүтэр. Сорук буоллаҕына кини былааннаныллар, кини сыал буолар. Оччоҕуна ол соруккун эн хайдах ситиһэргин толкуйдаан бараҕын. Аһа, мин тугу билэбин, тугу билбэппин, ханнык билиим тиийэрий, ханнык билиим тиийбэтий, тугу сатабылын, ханнык сатабылын тиийэри, ханнык сатабылын тиийбэтий диэҥҥин эн кыһалҕаны сорук оҥостон кэбиһэҕин. Оччоҕуна кини сорук буоллаҕына кыһалҕа буолан бүтэр. Сөп уонна бу манна биир ити бэйэм ньымам диэн мин бэйэм арыгыттан тахсарбар киһиэхэ болҕомто диэн баар. Ону ол болҕомтоҕун хайа диэки туттаҕын даҕаны ол өттө үрдүүр диэн. Ол иһин бастатан туран мин бэйэбин эмиэ иитиим кыбыһыннарыынан, буруйдааһынынан иитии буолан, мин бэйэбин бу арыгы иһэрбиттэн кэлэйэммин, бэйэбин кыбыһыннараарыбын календарьга испит күннэрбин бэлиэтиир этим. Били наһаа элбэх испит күммүн бэлиэтээтэхпинэ, кыбыстаммын, буруйданаммын иһэн бүтүөҕүм диэн. Миигин онно кыбыһыннарынан ииппит буоланнар. Онтукам баара үлэлээбэт, өссө Иһэрим өссө элбээбитэ. Иһэр күннэрим өссө элбээн барбыттара календарбар били олох бачыгыраччы нэдиэлэҕэ сэттэ күнүттэн биэс күнүн арыгылыы сылдьар эбиппин бэлиэтэнэн. Ол онно өйдөөбүтүм төттөрү оҥоруохха наада эбит диэн. Аны мин испит күннэрбин буолбакка, мин өйдөөх сылдьыбыт күннэрбин, испэтэх күннэрбин олору, оннооҕор күн аҥара даҕаны испэтэх буоллахпына, отукабын бэлиэтиир этим. Инньэ гынан ол бэлиэтээбитим кэнниттэн арай биирдэ өйдөөн көрбүтүм, биир ыйынан өйдөөн көрбүтүм, мин нэдиэлэҕэ икки күн өйдөөх биэс күн иһэр буолбаккабын төттөрү мин икки күн иһэбин, биэс күнүн өйдөөх сылдьар эбиппин. Ол аата биһи болҕомтобутун хайа диэки уурабытый даҕаны ол утукабыт үрдүүр эбит диэн. Инньэ гынан болҕомтобун мин календарбар наар үтүө өрүттэрбэр ууран барбытым. Бу испэтэх өрүттэрбэр. Ол иһин билигин эн арыгыны иһэр буоллаххына эбэтэр табаҕы тардар буоллаххына календарда ыл, онно ол календарга эн табах тардыбатах күннэргин ону хоруй. Эбэтэр арыгы испэтэх күннэргин, эбэтэр ситиһиилэргин суруй. Эн холобура бу күҥҥэ дылы уон табаҕы тарда сылдьар буоллаххына күҥҥэ эн сыыпаралары да хоруйан искит аччатан ис холобура уон оннугар аҕыһы тардыбыккын, онтон сэттэни тардыбыккын. Ол аата киһи сыыйа-баайа, киһи бэйэтин күүһүлээн Буолбакка маарыын манна холобура ыйытыы баара хайдах киһи бэйэтин дисциплиналыырый, киһи хайдах бэйэтин дьулуурун нууччалыы сила воли да холбууруй диэн. Сила воли диэн буолбатах. Киһи бэйэтин хонтуруоллуура биһиэхэ ити биһиги мэйиибит күүһүн онно туттабыт. Холобура ити биһиги лимбическай өйбүт биһигини хонтуруоллуур кини. Ол хонтуруолун туттаммыт, бу календарынан туһанаммыт, ол олор бэлиэтиибит. Сөп уонна куруук наар өй өттүгэр бэйэҕэ ити эппитим курдук саҥаны билиигэ кинини хаһан даҕаны иллэҥситимэ. Өй куруук өй иллэҥ буолан хаалар түгэнигэр өй иллэҥ буолан хаалар түгэнигэр кини син биир били тиҥсирийэ сылдьар аччык холобура сылгылар бөҕү сииллэр дии бараннар туохха бөххө свалкаҕа игин бөҕү сииллэр бат аччыктааннар тиҥсирийэннэр ол курдук киһи өйө кыһалҕанан соругунан аһыыр ол иһин эн өйүн эн бэйэҥ киниэхэ сорук туруорар иккинэ кини тиҥсэрийэн баран атын кыһалҕаны кыһалҕа оҥостон аһыаҕа. Өйдөнөр да ити? Итинник холобурдаан этэрим, холобура эн бэйэҕэр кыһалҕа оҥостор иккинэ, бэйэн бэйэҕэр туох эрэ баҕа санаа, былаан оҥостор иккинэ, сыал туруорар иккинэ, эн өйүн атын кыһалҕаны булуоҕа. Эп, ол иһин киһи өйүн куруук кыһалҕанан, соругунан аһата сылдьыахтаах. Бэйэн туруора сылдьаҕын. Оччоҕуна кини куруук иллэҥэ суох буоллаҕына, кини биикэм тот сылдьыаҕа. Эптэ. Салгыы киһи кутугар. Бастатан туран, уйулҕаһыт көмөтө суох кут сатаан ыраастаммат. Киһи тоҥ өйүнэн Киһи тоҥ өйүнэн, киһи бу неокортексынан сатаан бу кыыл өйүгэр, сатаан киһи кэтэх өйүгэр, ити лимбическэй өйүгэр сатаан киирбэт. Сатаан онно билэр киһитэ суох, оннук сирдьитэ суох, сатаан киһи ону киирэн ыраастаабат. Ол иһин киһи отукатын ыраастаабат буолан, кутун сатаан ыраастаабат буолан, хомойуох иһин, сатаан дьаллыктартан тахсыбат. Ол иһин уйулҕаһыт көмөтө хайаан даҕаны наада. Бу эрэл үөрэххэ барыта мин эһиги 2 сылы быһа да, 3 сылы быһа да уйулҕаһыкка хас эмэ хаччыны төлөөн сылдьаргытын барытын эһиги үс ыйынан босхолонуоххут бу ким Надежда уонна Акулина этэллэрин курдук. Бу иннинэ эмиэ вебинардарбар кыттыбыт дьоннор ону барытын туоһулууллар. Салгыы сэниэни күүскэ хааччыйыы. Киһи кута биһиэхэ сүр диэн баар. Сүрэхпитин бу сэниэ эргитэ сылдьар, сүр эргитэ сылдьар. Ол ону күүскэ хааччыйыахха наада. Сэниэни толорунан биэриэххэ наада. Киһи кутун сэниэнэн хайдах толорунарын билэр буоллаҕына, киһи бу тутулуктартан, дьаллыктартан тахсар. Салҕыы ыраланыы баҕа санааны суруйуу. Именно суруйуу. Аҥардас өйгө эрэ баҕарабын диэн баран хаалан хаалбакка эрэ киһи суруйар. Суруллубут, суоруллубат, суруллубут олоххо киирэр. Салҕыы медитацияны, турукка киириилэри, ыраастааһыннары, ыраастаныылары оҥорон. Ол иһин киһи хайаан даҕаны медитациялары оҥорон Салҕыы таптал, таптааһын, астыныы туруктарын билэр. Киһи таптал туругар таҕыстаҕына эрэ эрэллэнэн, киһи бэйэтигэр эрэллээх эрэ буоллаҕына биирдэ эрэ таптал туругар таххар, астыныы туругар таххар. Таптааһыны, астыныыны билэн, дьиҥ астыныыны билэн, кыыл туругуттан астыныыны буолбакка эрэ киһи туругуттан астыныыны билэн. Салҕыы аймахтан, төрөппүттэн эмоционально арахсан физически эн арахсан бар диэн буолбакка эрэ, киһи эмоционально арахсыыта. Ол аата киһи бэйэтин билинэн, мин бэйэм туһунан киһибин диэн ылыныытыттан саҕаланар. Мин атын киһи курдук чувствуйдаамыахпын сөп эбит диэн. Билигин илиигитин сүрэххитигэр уурун. Билигин илиигитин сүрэххитигэр уурун уонна сүрэҕин тэбэрин иһит билигин. Эн сүрэҕиҥ, эн олоххун эрэ иитэ кэлбит. Биир киһи олоҕун эн сүрэҕиҥ тэбэн хааччыйар. Биир киһи этин-сиинин, биир киһи өйүн ону хааччыйар. Хас биирдии киһи олоххо бэйэтэ туһунан атын киһи оннугар толкуйдаан буолбакка, атын киһи оннугар эмоцияны тутан буолбакка, атын киһини кытары маннык тутулуктана сылдьыбакка. Мин хайаан да үөрэр буоллахпына кэргэним үөрэр буолбатах. Мин хайаан да ытыыр буоллахпына дьиэ кэргэним барыта ытыахтаах буолбатах. Мин өһүргэнэр, хомойор буоллахпына атын дьоннор онтон эмсэҕэлииллэр буолбатах. Хас биирдии киһи тус-туһунан бэйэтэ чувстволаах, бэйэтэ сүрэхтээҕин курдук. Ол ону өйдөөн, ол онно киһи медитациянан, ыраастаныынан ити хас биирдии тутулуктары барытын олортон босхолонор кыахтаах. Салҕыы саҥаны көрө. Бэйэҕит куккутугар куруук саҥаны көрөргө көҥүллэ биэрин. Сибилигин бу вебинар кэнниттэн бэйэҕэр туох эрэ саҥаны көр. Саҥаны көҥүллэ. Наар биир улугуран хаалбытынан олорумат. Салҕыы айар дьоҕуру холбоо. Биһиги ити киһи таһыма диэн ити эппитим курдук неокортекс диэн ол аата киһи айар дьоҕурун холбооһуна. Туох эрэ айар дьоҕургар дьарыктаах буол. Холобура, уруһуйдуур дуу, ырыа ыллыыр дуу, үҥкүүлүүр дуу, суруйар дуу, хоһоон айар дуу. Салгыы кэрэни көрүү. Билигин бэйэн олорор дьиэҕин көр, бу билигин миигин истэ олороргун. Эн дьиэҕэр туох кэрэ баарый? Эн дьиэҕэр туох кэрэни бэйэҕэр көҥүллээбиккиний? Ону көр. Киһи уонна эйгэни бэйэтэ оҥорор. Эйгэҕитин кэрэ оҥорун. Ыраас дьиэ-уот. Киһи хараҥа сырдык ыраас дьиэ-уот диэхпин өссө диир сырдык. Киһи хараҥаҕа олордоҕуна киһи кута самналлан барар. Биһиги онто да суох кыһыммыт сүрдээх уһун уонна ити кыһыҥҥы үс ыйдарбыт олох киһи кутун-сүрүн наһаа баттыыллар. Батта үдүк-бадык дии эрдэ баҕайы хараҥаран хаалар игин. Ол иһин киһи ырааһы бэйэтигэр дьаарыстаммыты киһи кута, киһи өйө-санаата дьаарыстаммыты өйдүүр. Салҕыы бу холобура көрүҥ дии мин барытын бу вебинарбар барытын маннык дьаарыстаан кэпсиирим быдан өйдөнөр баттаарай билигин бу маннык туох даҕаны презентацията суох аҥардас тылбынан эрэтэ олорорбунааҕар ол иһин этэбин киһи кута киһи өйө барыта дьаарыстаммыта өйдүүр. Салҕыы таҥнары тардар итэҕэйбэт аймахтары доҕоттору доҕоттор дьайыыларын тохтотон кинилэртэн тахсыы. Манна киһи аккаастыыры сатыахтаах. Суох диэри. Сатаан аккаастыыры эн уйаҕын дуу, уйбаккын дуу. Сатаан уйбат буоллаххына эрэлгэ киир. Хайдах аккаастыыры үөрэтиэҕим. Суох диэн тылы хаҥарарга дьарыктаныахпыт. Онно эмиэ араас ньымалар бааллар. Киһи ол ньымалары биллэҕинэ, бу маннык ньымалары ханна даҕаны оскуолаҕа даҕаны, дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны ханна даҕаны үөрэппэттэр. Ол оннук дьайыыларга киһи сатаан аккаастыыры сатыыр буоллаҕына, ону дьарыктаннаҕына, эппитим курдук элбэхтэ хатыламмыт табыллар. Ол оннугу сатаатаххына эн таҥнары тардар, эйиэхэ итэҕэйбэт, эн баҕа санааларгын куруук төттөрүтүн этэ сылдьар, манипуляциялыыр, эйиигинэн манипуляциялыыр доҕоттору барыларын билэр буолуоҕун, бу киһи эйиигин манипуляциялыы турар дуу, эйиигинэн туһанаары турар дуу, ол ону билэр буолуоҕун. Эйиигин дьиҥ таптаан эйиигин кытары дьиэ тэринэн олорор дуу, эбэтэр эйиигиттэн сэниэҕин, эйиигиттэн харчыгын, үпкүн сүүрүгүрдэн ылаары эйиигин туһанаары олорор дуу, ол ону билиэҕин. Онно сүрдээх элбэх киһи сэниэтэ барар. Ол сэниэтэ барбытын киһи сатаан атын сиртэн ылынара суох буолан отукатыттан босхолоноору, отукатын чэпчэтинээри арыгы иһэр табах тардар. Салҕыы оҕолору кытта бодоруһун. Оҕолору кытары оҕо буолун. Оҕолору кытары оонньоо. Сатаан оҕо таһымын үөрүүнү уйбат киһи. Ол киһи кута эчэйиилээх, кута алдьатыылаах. Кута дууһата эчэйбит, травмаламмыт киһи сатаан оҕо таһымын уйбат, сатаан күлбэт, оонньообот. Онтон эн кинилэри кытары оҕо буол, сэниэтэ оҕоттон. Салгыы олох көстүүлэрин уйар улахан киһи буолуу. Олох бары көстүүлэрин уйар. Ол аата олохпут биһиэнэ иһин биир уларыйа турар. Олоххо уларыйыыттан ураты тулхадыйбат бигэ туох даҕаны суох. Ол ону киһи уйар буоллаҕына, олох көстүүлэрин барытын уйар буола, ол оннук киһи улахан киһи буолар. Ол ону эчэйбэтэх, Оспут, оһоруммут кут эрэ уйар кыахтаах. Ону сатаан уйбакка сылдьан киһи кутталга баран хаалар, киһи паникалыыр, киһи долгуйууга киирэн хаалар, киһи буруйдааһыҥҥа, буруйданыыга баран хаалар, киһи кириитикэлээһиҥҥэ баран хаалар. Ол оннук кут сатаан уйбат. Салгыы онно дьэ эт-сиин өттүгэр. Бастатан туран интоксикация. Эккэ-сииҥҥэ бу алканоидтар, бу арыгы дьааттара, табах дьааттара, никотиннар хаалан хаалаллар. Ол иһин хайаан даҕаны интоксикацияны баран ыраастаныы, капельницаҕа сытыы обязательно. Салгыы эн этин-сиинин билигин элбэхтэ испит, элбэхтэ табахтаабыт буолаҥҥын, кини Бу дьаллыкка ылларан хаалбыт кини эн хас биирдии клеткаҕар, эккэр-сииҥҥэр, ДНК-ҕар, иҥииргэр, уҥуоххар тиийэ хаанын хас биирдии клеткатыгар, эритроциткар барытыгар олоро сылдьар бу дьаат. Кини билигин эйигин сүһүрдэ сылдьар. Ол ону киһи бастаан иһин биир эмтэтэн эрэ. Табах киэнигэр холобура билигин арааһынай таблеткалар бааллар дии. Киһини арыый уоскутар. Уол олоро холобура. Хайаан Табекс үчүгдүк көмөлөһөр холобура. Эбэтэр эмтэтиигэ холобура билигин арыгыны эмтэтиигэ ити ким диэн мин бастаан хайыырбар буоллаҕына ким диэни туттубутум Колми диэни Колмины туттубутум. Син биир киһиэхэ бастаан тирэх наада. Эккэ-сииҥҥэ тирэх наада. Салҕыы нус-хас толору утуйуу. Сынньалаҥ. Олох. Бэйэҕитигэр оннук күннэ анаан кэбиһин. Ханнык күҥҥэ эн нус-хас толору олох этин-сиинин астыныар дылы утуйуу, сынньалаҥ. Киһи этэ-сиинэ сатаан сынньаммат буолан, куруук эттэн-сиинтэн бары сылаары биикэм кинини сүүрдэн-көтүтэн биикэм хамсата-имсэтэ сылдьартан ол онтон эт-сиин эмиэ сылайар. Киһи этэ-сиинэ наар туох буолбатах, букатынныы буолбатах. Биһиэттэн нервнэй систиэмэбит арааспыт баар, мэйиибит баар, ол иһин кинини сынньатан. Салҕыы минньигэс ас. Маарыан эппитим дии, киһи бу лимбическэй мэйиигэ сүрдээх элбэх сэниэни неокортекспыт сүрдээх элбэх сэниэни хомуйар. Кини толкуйдууругар, кини тугу эрэ оҥорон таһаарарыгар бу мин холобура вебинардарбын игин бэлэмнэнэрбэр вебинардарым кэннилэриттэн мин сүрдээх элбэх сэниэм барар, бу манна сэниэ хомунабын. Ол иһин киһиэхэ бастатан туран маны куруук диэбэппин, бастаан арыгыттан босхолонорго сиэпкитигэр таас кэмпиэттэ холобура илдьэ сылдьын эбэтэр лампасы, лампасы диэн баар да таас кэмпиэт, лампасы, чупа-чупс игин Уонна өссө манна киһиэхэ сэниэни киллэрэр эриэхэ. Холобура ити туох эриэхэ грецкэй эриэхэ буоллун, миндаль буоллун, ол оннугу бэйэҕитигэр көҥүллэнин. Эн бэйэҕэр көҥүллүү иликкинэ ким да эйиэхэ көҥүллүө суоҕа. Бэйэҕэр көҥүллэн. Салҕыы белок ас. Ол аата ас эт, балык, сымыыт, творог, иэдьэгэй. Белковай ас. Салгыы углевод аһы тохтотуу, ол аата килиэби, мокоруону тохтотобут. Килиэби мокоруону тохтотобут. Ынах арыытын сиэххэ сөп. Ынах арыытын сиэххэ сөп. Килиэби ордук үрүҥ килиэби, хара килиэби сиэххэ сөп. Үрүҥ килиэби олох тохтотуоххайын. Углевод киһи нооругар охсор. Ноорго буоллаҕына киһи гормоннара үөскүүллэр. Инньэ гынан углевод киһи ноорун көрбүтүнэн киирэр. Поджелудочнай. Үксүн бу иһэр киһи, арыгыны иһэр киһи поджелудочная сонно тута барар бастакытына. Сонно тута поджелудочная барар. Арыгы онно көрбүтүнэн киирэр уонна киһи быарыгар, ону таһынан үөскэ киирэр. Ол иһин бу углевод астары тохтотон хааһыга көһөн, хааһыны сарсыарда сииргин. Хааһы бары көрүҥнэрин мааннайтан ураты мааннай диэн ол туох буоллаа дии бурдук урут сэрии кэнниттэн дьону дьон аччык буоланнар дьону сатаан да торбох буоланнар бурдук тобоҕун ону маанна хааһы оҥороннор ол онон иитэн таһаардахтара дии СССР кэмигэр ол иһин ол буллаҕына билиҥҥи ыла хаалан хаалбыт дьиҥинэ була мааннайга туох даҕаны битэмиин туох даҕаны туох суох туһалаах элемент суох, ол оннугар холобура овсянкаҥ дуу, геркулеһын дуу, кукурузнай хааһын дуу, ячменнай хааһын дуу быдан туһалаах. Салгыы оҕуруот астара битэмииннэр уонна эккэ-сииҥҥэ наар хамсаныы хаамыыны эбэт. Салгыҥҥа сылдьын, айылҕаҕа элбэхтэ сылдьын. Арыгыны тохтотуоххутун баҕарар буоллахха салгыҥҥа, айылҕаҕа элбэхтэ сылдьан хамсаныы, хаамыы наада. Сүүрүү буолбатах, хаамыы. Киһи хаама сылдьан, киһи этэ-сиинэ, киһи тилэхтэрэ биһи тилэхтэрбитигэр эмиэ онно эрэл үөрэҕэр киирдэххэ мин хайдах тирэхтэнэри эмиэ кэпсиибин, хайдах киһи бэйэтэ тирэхтээх буоларын ону үөрэтэбин. Киһи тирэхтэригэр киһи тилэхтэригэр эмиэ биһиги ойбоннордоохпут. Ол олору киһи хамсатан, киһи астыныытын ол онно эмиэ таххар киһи кыратык даҕаны хаамтаҕына киһиэхэ астыныы дуоһуйуу тиийэн кэлэр. Салгыы бытахай мелкай моториканы ону сайыннарыы. Биһиги илиибит бу ол неокортекспытын кытары мэйиибитин кытары быһа ситимнээх. Ол иһин бытахай тугу эрэ оҥоруу холобура вышивка буоллун дуу, уруһуйдааһын буоллун дуу, легонан оонньооһун буоллун дуу, туох өссө бытахай баара оҕуруону тиһии буоллун дуу Дии. Бытахай туох эрэ холобура эр киһи буоллаххына эн били туохтаргын ырыҥалаа туохтар это били гайкалар, болталар игин киһи бытахайы мелкой моторикатын илиитин онон сайыннарыыга. Эбэтэр баайыахха сөп испииссэнэн баайыы. Сөп салҕыы хайаан даҕаны олох паарданыы, баанньыктаныы. Киһи сууннаҕына-тарааннаҕына биһи саамай улахан органмыт киһи киэнэ тирии. Ол тирии нөҥүө туох баар бу дьааттар, киһи этигэр-сиинигэр олорон хаалбыт дьааттар барыта паар буолан, көлөһүн буолан бу пораларбыт быыстарыттан тахсыылар, тахсаллар. Уонна эккэ-сииҥҥэ хайаан даҕаны массаж. Массаж буоллаҕына манна били киһи иҥиирдэригэр, быччыҥнарыгар зажимнар хаалан хаалаллар. Киһи ааспатах чувстволара бу туһунан эрэлгэ эмиэ үөрэтэбин барытын зажимнар буолан хаалан хаалаллар. Ол ону барытын хайаан даҕаны массажка сылдьат. Уонна эйгэни, үлэни уларытар. Эйгэ киһиэхэ наһаа олоххо оруоллаах. Эн 17 кварталга олороҕун дуу, 203-гэ олороҕун дуу? Эбэтэр эн мас хаарбах дьиэҕэ олороҕун дуу? Эбэтэр биир хостоох буоллун, ол эрээри сырдык дьиэҕэ олороҕун дуу? Аны күн эн бу хоту өттүгэр олороҕун дуу? Күнэ суох, сырдыга суох, үдүк-бадык дьиэҕэ олороҕун дуу? Эбэтэр эн күннээх өттүгэр олороҕун, сарсыардаттан эйиигин күн туруорар дуу? Бу барыта сүрдээх улахан киһиэхэ барытыгар оруолу ылар. Киһи туругар, ис эйгэтигэр, ис туругар киһи олоххо хайдах санана сылдьарыгар. Уонна үлэни уларытыы диэн ол аата эн эккинэн-сииҥҥинэн астыммат үлэҕэр олорор буоллаххына. Бэйэн астыммат үлэҕин кредит эрэ төлөөрүгүн дуу, ипотека эрэ төлөөрүгүн дуу, эбэтэр кимиэхэ эрэ сатаан аккаастаабаккаҕын сөбүлээбэт үлэҕэр үлэлии сылдьар буоллахха, онно эн сүрдээх элбэх сэниэн онно тохто турар. Ол иһин сэниэни харыстыыр туһугар бэйэн сөбүлүүр үлэҕинэн дьарыктанарга. Салгыы аныгыскы слайда аны туран арыгы тутулуктаах киһиттэн бэйэни харыстаныы туһата диэн. Ити арыгыны иһэргэ бу иннинээҕи слайданы аттыгар баар арыгыны иһэр киһиэхэ эн хайдах көмөлөһөрүн ити сылдьар. Итилэринэн барытынан бу слайдалар вебинар ютубка таҕыстаҕына доступнай буолуохтара. Бу слайдалары барытын босхо эмиэ бэлэх быһыытынан биэрэбин. Эбэтэр билигин холобура скриншот олорор буоллаххына, эн бэйэн аттыгар баар киһиэхэ көмөлөһүөххүн баҕарар буоллаххына, бу маны барытын эн кини олоҕор оҥор. Эп оччоҕуна киниэхэ сиэбигэр ол кэмпиэтин, аһын, сынньалаҥын тэрийдэххинэ тугун этэй эйгэтин тэрийэн, дьиэтин-уотун, таҥаһын-сабын барытын тэрийдэххинэ кини арыгыттан босхолонон барыаҕа. Кини дьаллыктан тахсыаҕа. Онтон эн куруук эн арыгыһыккын дии-диигин буруйдуу, мөҕө, хаһан иһэн бүтэҕин, хаһан иһэн бүтэҕин, айа-дайа, тоайла, биикэм арыгынан эрэ олороҕун, арыгын эрэ таҥара оҥосто сылдьаҕын дии-диигин мөҕөр, буруйдуур буоллаххына, кини хаһан да тохтуо суох. Кини арыгыны иһэр киһи диэн оҕо туругар сылдьар киһи. Кини неокортекса сайдыбатах киһи, маарыын эппитим курдук, лимбическэй өйө уонна рептильнэй өйө сайдыбыт киһи. Ол иһин оннук киһини биһиги өй өттүнэн сайыннарабыт, неокортексын сайыннаран барабыт. Кинини араас дойдуларга дьаһайдьын, саҥаны көрдөрүн, выставкаларга дьаһайдьын, кэнсиэрдэри көрдөрүн. Олоҕор туох эрэ саҥаны киллэрин. Салҕыы арыгы тутулук уонна ол отутан былаһын биир кут оһоруута суох хатаан табыллыбат. Кут хайаан да оһуон наада. Арыгы тутулуктаах киһиттэн бэйэни харыстаныы туһата диэн. Манна бастатан туран эмиэ бэйэҕэр билии, толкуй, ааҕан, былааннааһын, дорҕоонноохтук саҥарыы, кэпсэтии бэйэ иһигэр бүгэн хаалыман диэн улаата. Бэйэ иһигэр ыйыстан баран сылдьыман санааҕытын дорҕоонноохтук таһыгар таһаараҥҥын саҥаран кэпсэтин дьону кытары. Салҕыы саҥаны билии былааннаабыты барытын маарыҥҥы курдук уонна бу өй кэнигэр эмиэ оруолун оннук курдук бэйэҥ куруук соруктаах сырыт. Бэйэҥ куруук соруктаах сырыт. Салҕыы эйиэхэ эмиэ уйулҕаһыт көмөтө наада. Тоҕо-тоҕо диэн эн созависимый диэн тутулуктаах киһиэхэ тутуллан олороҕун. Ол аата эн аттыгар кута эчэйиилээх киһи эйиигин син биир куккун чараас эйгэҕин син биир эчэтэр. Оннук эчэйиитэ суох хатаан киһи аттыгар кут эчэйиилээх киһи син биир эйигин эчэтэр. Инньэ гынан эн куккун хайаан даҕаны уйулҕаһыты кытары эмтэниэххин, оһоруоххун наада. Сэниэни хантан ылары билэн, хантан күүскэ хачайданары билэн, ыраланаҥҥын эмиэ баҕа санааны суруйаҥҥын, медитациялары оҥорон бу барыта бүүс-бүтүннүү анарааҥҥы курдук манна арыый уратыта диэн тугуй диэн арыгы иһэр киһиттэн эмоционально арахсан. Арыгы иһэр киһиттэн дьиэ-уот өттүнэн, мал-сал өттүнэн диэн эппэппин, физически диэн буолбатах, холобура, эн бэйэҥ таптыыр киһин буоллаҕына эбэтэр оҕон буоллаҕына, быраатын, аймаҕын буоллаҕына, эн киниттэн эмоционально арахсан. Кини билигин ытана олорор буолла, кини билигин тугу эрэ тобуллубакка биикэм ытана, нуойдуу, биикэм атаахтыы, болҕомто көрдьүү сылдьар буоллаҕына, эн киниттэн эмоционально арахсаҥҥын, ол аата тугуй диэн Хас кини эппитигэр барытыгар олорсон испэккэ, бэйэҥ туһунан эмоциялардаах, чувстволардаах буолаҥҥын. Салҕыы бэйэм туһунан киһибин диэн ылынаҥҥын уонна эмиэ этэрим курдук хайаан да кэрэни көрүү концерт, выставка бэйэҕэр астыныыны куккар киллэрэн. Киһи кута олоххо астыныыны ылар кэрэттэн. Уонна ити айар дьоҕуру сайыннаран, салгыы эт-сиин өттүгэр. Бастатан туран, эйиэхэ интоксикация наадата суох, эн сынньаныаххын наада. Нус-хас толору утуйуу. Ол иһин соҕотох балайда кэм сылдьарга бэйэҕэр көҥүллэн. Куруук бу тутулуктаах киһиэхэ кинини хонтуруоллааҥҥын, кинини манааҥҥын, кинини оҕо оҥостоҥҥун олорума. Бэйэҕэр соҕотоҕун сылдьаргар балайда кэмҥэ кэмнэ бэрин. Эбэтэр эн соҕотоҕун сылдьаргыттан куттанар буоллахха манна бэйэҕэ билиниэххэ наада. Киһи билиниэн наада тоҕо эн аттыгар бу тутулуктаах киһи баарын. Тоҕо баарый? Тоҕо диэн баҕар эн баҕар эн соҕотох хааларгыттан куттанар буолаҥҥын Куруук атын киһини хааччахтыы сылдьаҕын, аттыгар тута сылдьаҕын. Ону таһынан хонтуруоллуугун, биир кэм атын киһини хонтуруоллуу сылдьаҕын. Бэйэҕэр бу былааһы билиэххин эбэтэр бэйэҥ мөлтөххөр билинимээригин атын киһи фонугар атын киһи суотугар өйдөөх, үчүгэй, үтүө буолан көстөөрүгүн. Атын дьоннор эйиигин барахсан бу иһэр кэргэнин көрөн-истэн эбэтэр бу барахсан оҕолоро барыһааччы буолбуттар отукаларын эрэйдэнэн көрө-истэ сылдьар диэн дьон хайҕабылын ылаарыгын дуо? Дьон эйиэхэ эйигин аһынарын, харыһыйарын болҕомто уурарыгар онно наадыйаҕын дуу? Ол ону билиниэххэ наада. Эбэтэр бэйэҥ хаһан даҕаны буруйдаах буолунумаарыгын, ол аата эппиэтинэһи сүгүмээригин, атын ким эрэ хайаан да аттыгар буруйдаах киһи баар буолуон наада дуу? Үксүн арыгы иһэр киһи аттыгар буруйдуур киһи, манипуляциялыыр киһи баар буолар. Бу киһинэн оонньуур киһи. Уонна үксүн арыгы иһэр дьаллыктаах, тутулуктаах дьон аттыгар үксүн баар буолаллар. Атын киһини сэниир, атын киһи суотугар бэйэлэрин өрө тутар дьоннор баар буолаллар. Ол ону көрүн. Бэйэҕин эбэтэр үтүө дьахтар дэттэрээригин дуу, эппитим курдук тулуйа-тулуйа олороҕун дуу, эбэтэр эйиэхэ төттөрүтүн эн мөлтөх эрэ дьон аттыгар бэйэн биикэм туһалаах бэйэҕин сананаҕын дуу. Атын киһини мөлтөтөҥҥүн, кини суотугар эн туһалаах курдук сананаҕын дуу. Күүстээх дьонтон эн куттанаҕын дуу, толлуу баар дуу, күүстээх дьонтон. Ити өттүгэр толкуйдаар, ити өттүгэр көрөөр бэйэҕэр хайата баарын, итини барытын баарын бэйэҕэр билиммит буоллаххына, киһи хаһан да бэйэтин сатаан албыннаммат, киһи ис кырдьыктаах, ис кырдьыккын бэйэҥ билэҕин, хаһан бэйэҕин сатаан албыннаммаккын, ити эппитин барыта эйигин хаарыйбыт буоллаҕына, эрэлгэ киир, ити барыта эмиэ оһоруллар, эмтэниллэр, киһи холку турукка кэлэр кыахтаах. Сөп, уонна салгыы аныгыскы слайда. Бары тутулуктартан босхолонорго бу маны скриншоттаан ылын, маны ааҕын. Манна бары тутулуктартан киһи босхолоноругар холобура табах буоллун, ити дьалыҥ тутулуга буоллун, атын киһини кытары тапталтан, сыһыантан тутулук буоллун, ол онно барытыгар бу балар көмөлөһөллөр. Киһи ол олохтон тахсарыгар бу балары хайдах киһи олоххо киллэриэн сөбүй, хайдах туох хамсаныылар баалларый диэн буоллаҕына, бу хамсаныылары барытын бүүс-бүтүннүү биһиги эрэлгэ ааһабыт. Бу барыта эрэл иһинэн баар. Доҕоттордонуу, атын бэйэ астынар дьарыгын булуу игин барыта киһи эт-сиин өттүнэн буоллун, кут өттүнэн буоллун, өй өттүнэн буоллун, бу маны бүүс-бүтүннүү барытын дьарыктыыбыт. Бары тутулуктартан босхолонууга онно туох туһалыырый диэн оҕо туругуттан тахсыы уонна бэйэмсэх буолары тохтотуу. Саамай бастакытынан ити сылдьар. Оҕо туругуттан тахсыахха наада. Киһи наивнай буолан бүтэн. Олоҕу дьиҥ баарынан ылынан уонна бэйэмсэх буолан. Атын дьоннор кыһалҕаламматахтарын курдук. Атын дьон Болоххо суоҕун курдук куруук барытын бэйэмсэх буола сылдьар киһи, ол оннук киһи үксүн тутулуктарга киирэр, ол оннук киһи үксүн хааччахтардаах хонтуруола аччатар. Атын дьоннор эйигинэ суох сатаммат, тугу да быһаарыммат курдук санаан бүтэр. Эн бу олоххо эмиэ олорон бүтүөҕүн, өлүөҕүн. Эйигинэ суох хайда эрэ быһаарынан олоруохтара. Барытын эн билэр курдук сананан бүтэн, хонтуруоллуур киһи аттыгар куруук мөлтөх атаҕастанааччы киһи баар. Бэйэтин күүстээх курдук сананан барытын билэр, көрөр, өйдөөх курдук сананар киһи аттыгар куруук атаҕастанааччы мөлтөх киһи баар. Эн аһынаҥҥын, эн кинини хонтуруоллааҥҥын бэйэн мөлтөтө сылдьаҕын. Эбэтэр бэйэ мөлтөҕөр билинии. Салгыы алдьатар чувстволары уйары сатааһын. Улахан эрэ киһи, кут өттүнэн бөҕөргөөбүт киһи бу чувстволары уйар кыахтаах киҥи, кыыһырыыны, кыыһырсыыны, абааһы көрүүнү, буруйданыыны, буруйдааһыны, кыбыстыыны уонна кутталы. Ол олору хайдах киһи уйарый? Оспут куттаах киһи. Сымыыт курдук сахалар этэллэр, сымыыт курдук бүтэй буол диэн. Сымыыт курдук бүтэй, чараас эйгэлээх киһи бу балары барытын уйар кыахтаах. Салгыы манипуляция диэн тугун билэ. Уонна аккаастыыры сатааһын, сатаан суох диэн саҥарыы. Манипуляцияҕа киирэн биэрбэт гына. Атын киһи барыһыгар, атын киһи эйигин туһанарыгар онно киирэн биэрбэт гына. Уонна дьиҥ бэйэ олоҕунан олорууну бэйэҕэ көҥүллээһин, ис көҥүлү холбоо. Уонна дьэ атын дьоҥҥо туһалаах буолуҥ, бары тутулуктартан киһи босхолонор, бастатан туран атын дьоҥҥо туһалаах буолан. Бэйэмсэхтэн киһи тахсар, атын киһиэхэ көмөлөһөн эрэ. Эн атын киһиэхэ туһалаах буоллаххына, эн бэйэмсэх буолан бүтэҕин. Эптэ. Аха, уонна өссө биир сүбэм Толкуйдаан эн эн тугунан атын киһиэхэ туһалаах буолуоххун сөбүй? Холобура, кимиэхэ эрэ оҕо көрсөн эбэтэр ким эрэ оҕотугар дьиэтээҕи үлэ оҥорсон эбэтэр ас астаан эбэтэр сүөһү көрсөн өссө ханнык туох туһалаах буолуоххун сөбүй? Холобура, балыыһаҕа баран ыарыһахтары көрсөн киһи туһата элбэх буолар ылан көрдөххө дии. Киһи барыта кыһалҕалаах. Кыһалҕата суох киһи диэн суох. Ол кыһалҕатыгар Ону билэҥҥин эн туһалаах буоллаххына, эн бастатан туран бэйэҕэр көмөлөһөҕүн. Бу билигин мин босхо бу билиилэри таһаара олорорум, мин бэйэбэр бигэргэтинэбин өссө төгүл маны иккистээн барытын хатылыыбын. Бэйэбэр туһалаах буолар. Киһиэхэ эйгэҕэ оннук үлэлиир. Эн атын киһиэхэ көмөлөстөххүнэ, бастатан туран ол көмөлөспүтүн бэйэҕэр көмө буолар. Дьэ, уонна эрэл дьарык үөрэххэ барыгытын ыҥырабын. Туох баар бары тутулуктартан босхолонуу бу дьарык иһинэн буолар. Өйбүтүн-санаабытын сааһылаан, былааннанары сатаан, үбү-харчыны аттаран, күнү-дьылы барытын аттараммыт, салгыы куппутугар ыраастанан, чэпчээн, тирэҕирэн, оһорунан куту уонна үсүһүнэн эккэ-сииҥҥэ хамсанан кэпсэтэн-ипсэтэн, саҥа дьарыктары олоххо киллэрэн, эйгэбитин уларытан уонна бэйэбитигэр тирэхтиир, өйдөһөр эйгэни көҥүллээн доҕоттордору булан, саҥа доҕоттордору булан, бу былырыын лааҕыр тэрийэ сылдьыбытым, ол лааҕырбар көстөрүн курдук сүрдээх элбэх бэйэ-бэйэни кытары билсэн, бастаан кэлэргэ ким да кими да кытары билсибэт, онтон билигин доҕордоһон баччааҥҥа дылы биһиги диэн кэпсэтэ-ипсэтэ, бэйэ-бэйэни тирэхтии сылдьабыт. Өссө төгүл, дьэ, вебинар манан бүттэ. Ким успейдаан сыананы тоҥоро охсор ньэмэйдэргитин суруйун. Манан бүгүҥҥү вебинар темата бүттэ. Элбэҕи биллигит, иһиттигит. Бэйэҕитигэр хайдах тугу үлэлэһэри уонна аттыгытыгар баар дьаллыктаах дьоннорго хайдах тугу көмөлөһөрү биллигит да? Махтанабын, наһаа үчүгэй вебинар. Спасибо, очень хороший вебинар. Ага, телефон нүөмэрдэрин суруйдугут. Махтал, наһаа үчүгэй үөрэх ылабын диэтэхпинэ сабыллан аһаа дьиҥи хайаабытым. Дьэ, тугу саҥаны биллигит? Мах барҕа махтал, үрдүк таптал, большой эрэл. Наһаа үчүгэй тыл дии. Большой эрэл. Аныгыскы вебинары күүтэбин. Аныгыскы вебинарга кыырсыы, этиһии, ытаһыы-соҥоһуу, атаҕастанааччы, соҥнооччу, уопсайынан манипулятордар тустарынан кэпсиэҕим. Сүрдээх эмиэ интэриэһинэй информацияны биэриэҕим. Дьэ, уонна бу билигин холобура кредитка, рассрочкаҕа бааннар аккаастыы турар буоллахтарына, бу көрө олоробун, миэхэ туох киирэ тураллар көрөбүн. Олороргутун оннуктар кэлэр буоллахтарына, телефоҥҥут нүөмэрин суруйун, көмөлөһөөччүбэр тахсан. Сөп да? Сөпкө гынар эбиппин, улахан махтал элбэҕи биллим. Бу уонна билиилэр-көрүүлэр тахсалларын үгүс саха дьонугар кэпсээн, бу маннык кэпсиир хомоҕой тыллаах Күн Боотуровна Күн Тыгыйык диэн баар, Боотур сиэнэ Күн Тыгыйык диэн баар, кини киһи туһунан, киһи оҥоһуутун туһунан, ис эйгэтин, этин-сиинин, өйүн-санаатын туһунан кэпсиир диэҥит дьоҥҥо тарҕатан, элбэх саха киһитэ биллин, туһаннынар, олохторун тупсардынар. Кырдьык даҕаны наар этэбин, биһи сахалар сүрдээх аҕыйахпыт, ол аҕыйах олороммут өссө этиһэбит, охсуһабыт, кыыһырсабыт, кынньаһабыт батта. Оннуктан тахсыаххайын, туохпутун инникибитин бэйэбит оҥостуоххайын, хайа даҕаны бэйэлээх омук кэлэн биһигини өрө тардыа суоҕа. Инньэ гынан сахалар бэйэбит бэйэбитигэр эрэ көмөлөһөр кыахтаахпыт. Бэйэбит эрэ Маннык гыннахпына атын туохабыччы хамсаныы маннык гынабын. Мюнхгаузен буоламмыт хостоон таһаарабыт олох дьэбэрэтиттэн. Олох оонньууруттан хостоон таһаарабыт. Өссө 1900 хас сыллаахха 1925 сыллаахха Алампа суруйан турар олох оонньуура диэн ол ону ырытыахпыт аныгыскыга аныгыскы вебинарга. 100 сыл анараа түһэриллибит айымньы баччааҥҥа дылы актуальнай. Олох оонньуурун туһунан. Дьэ, аха, сабыаххайын кыргыттар вебинары көрсүөххэ дылы аныгыскы нэдиэлэҕэ.